Ha'u fó direta ba xefe suku Dom Aleixo, xefe suku Comoro, atu hato'o uluk ninia hanoin molok entrega ba iha na'i-ulun sira. Halo favór, señór xefe. Obrigadu ba ha'u. Ha'u-nia respeitu ba Sekretáriu Estadu, Prezidente Munisípiu Dili, señór Komandante Munisípiu Dili, postu sira, diretór sira, na'i xefe suku sira, karik ha'u sala atu temi, xefe postu, administradór postu na'in-lima ne'ebé mak prezensa ne'e, ba sira hotu ne'ebé ha'u la temi, ha'u-nia respeitu ba komunidade tomak aldeia 12 Outubro, mak ha'u hadomi tebes. Boa tarde ba ita hotu. Hanesan autoridade ida, xefe suku, iha suku Comoro. Suku Comoro iha aldeia 14. Aldeia ne'ebé boot liu, mak aldeia 12 de Outubro. Ho montante eleitores ne'ebé iha 4000 e tal. Seidauk konta 2017 mai, 18 mai leten. Ha'u la hatene se to'o agora, hamutuk hira, seidauk hatene. Hanesan xefe suku, iha oportunidade ne'e atu hateten. Preparasaun ba xefe suku mai hosi komunidade sira. Tuur iha suku, hanesan xefe suku, tuur iha aldeia, hanesan xefe aldeia, mai hosi komunidade sira. Hakarak ka lakohi, ami-nia komunidade, no hakarak ka lakohi, na'i-ulun sira mak ami-nia superiór. Atu dehan, ha'u agradese tebes ho Maromak nia grasa ne'ebé ohin ami tenta, tenta, tenta atu bele halo ne'e buat ruma molok atu termina. Maske termina tiha ona, maibé karik grasa ne'ebé boot, ami husu tuir, husu no husu ajuda nafatin atu oinsá pelumenus ekipa ida. Maibé ekipa ne'e la konsege diretamente hasoru ho ita na'i-ulun sira. Ida-ne'e mak ami hakarak ohin husu atu bele halo diálogu ida-ne'e iha ita-nia fatin 12 de Outubro. Atu nune'e ita-boot sira rona rasik. Atu nune'e na'i-ulun sira hato'o rasik sira-nia liafuan. Hanesan xefe suku kontribui 100% ba dezenvolvimentu. Deskulpa, ha'u barak tanba tempu barak. Kontribui 100% ba dezenvolvimentu. Maibé hanesan xefe suku, hakarak ka lakohi, hadomi mós nia komunidade. Husu ba na'i-ulun sira. Será que sira tenke sai derrepente? Ka tenke iha netik lia-menon ruma hato'o ba sira? Atu nune'e sira bele rona ho tilun, haree ho matan, simu ho sira-nia fuan ne'ebé mak boot. Sira ema. Ami husu, nossa autoridade, Aproveita ho diálogu ne'e, rona malu, i ami husu atu hasai sira karik, tau netik hanoin ruma molok sira hasai. Dehan katak sira prontu 100%. Maibé, tenke netik buat ruma ne'ebé maka oinsá sira hasai husi sira-nia parte. Hanoin ida-ne'e tanba tempu ho minutu 2 de'it ba ita, ha'u obrigadu barak ba hotu-hotu nian. Ita basa liman ba Xefe Suku Comoro. Tuirmai ha'u fó oportunidade ba Xefe Suku Madohi. Suku Madohi karik sei bele ko'alia uitoan, ne'e Xefe Suku Madohi. 5 minutos. Obrigadu ba oportunidade, ha'u-nia respeitu ba Sekretáriu Estadu ho ninia komponente tomak, Prezidente Autoridade Munisípiu, i Komandante Nasionál, ho reprezentante. Ba komponente, ita hasoru malu iha ne'e. Tuir loloos ami maluk xefe suku ko'alia ona ne'e, em nome de ami hotu, xefe suku ninia misaun ho vizaun ida de'it. Tanba ne'e, ha'u hakarak fó ona oportunidade, agradese, i ha'u ko'alia de'it liafuan ida atu buka solusaun, ita hotu pasiénsia. Ida ne'ebé hetan, hanesan ohin ita-nia orasaun dehan grasa, ita be okaziaun ida-ne'e para ita atu bele determina solusaun, ka solusiona solusaun ida ke konstrutivu ba ita hotu. Ha'u sente katak pozitivu maka povu livre, terra livre, terra livre, povu livre. Ida-ne'e maka ha'u-nia introdusaun. Ya, obrigadu. Dala ida tan pasa liman ba Suku Madohi. Tuirmai, ho respeitu tomak, ha'u entrega oportunidade ba Sua Exelénsia Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, atu hato'o liafuan ba ita hotu, atu bele rona. Obrigadu oportunidade, Sua Exelénsia, Señór Sekretáriu Estadu Toponímia i Organizasaun Urbana, señores komandantes, PNTL ho reprezentante F-FDTL, i liu komandante munisípiu Dili, PNTL. Señores autoridades, ha'u husi administradór postu administrativu sira, liuliu postu administrativu Dom Aleixo, xefe suku sira, liuliu xefe suku Comoro ho Madohi, autoridade sira, xefe aldeia sira, veteranu sira, joven sira, joven feto mane, vamos, señores diretores sira, ne'ebé marka prezensa ne'e, maluk sira hotu, ne'ebé marka agora daudaun iha Tasi Tolu, além jornalista sira hotu. Ha'u mai hanesan autoridade munisipál Dili, prezidente munisípiu Dili, mai hamutuk ho autoridade sira hotu iha ne'e, hamutuk ho ita-boot sira, atu ko'alia, loos duni atu ko'alia, ita buka solusaun di'ak liu ba ita hotu. Ba ita-boot sira, vamos ba Estadu, ba governu. Portantu, ita hotu hatene katak fatin ida-ne'e, terus ha'u lalika repete, mas di'ak liu repete, fatin ida-ne'e, maluk sira mós hatene, fatin ida-ne'e, nia fatin área protejida ne'e. Mós área de risku. Tanba iha ne'e kuandu udan, maluk sira mós hatene ne'e. Iha ne'e kuandu udan, bee nakonu iha ne'e. Ita-nia lei sira mós regula buat sira-ne'e hotu. Tanba ne'e maka ami mai buka solusaun. Hanesan horibainhira ami mai tiha ne'e, iha dia, se ha'u la sala, 17, fulan ida kotuk, fulan ida kotuk. Verbalmente, ami ko'alia ho ita-boot sira, iha duni notifikasaun verbál. Atu maluk sira atu dehan katak atu husik hela fatin dia 1 fulan ida, ou seja, primeiru. Ami depois de halo avaliasaun, diskusaun balu, ami tenta, hamutuk ho Sua Exelénsia nia orientasaun, ami foti konkluzaun katak primeiru, ami harii ekipa konjunta boot, ne'ebé maka iha ninia servisu, atu halo identifikasaun, halo levantamentu de dadus. Ha'u husi mota Comoro nian, tomak, liuliu mota ibun sira, tomak Tasi Tolu ho área sira seluk tan afetadus. Levantamentu de dadus sira-ne'e mak orsida informa ami, munisípiu Dili nia obrigasaun atu fó notifikasaun verbál. Tanba iha mós lamentasoens, la iha notifikasaun eskrita, la verbál ne'e, eskrita. Oh, deskulpa, eskrita. Tanba iha lamentasoens katak notifikasaun lubuk mai ne'e verbál de'it. Entaun presiza halo notifikasaun eskrita. Orsida ida-ne'e mak halo, hanesan maluk sira promete ba ami, katak ida-ne'e mak fó tempu maluk sira para halo preparasaun, tuir lei ne'ebé hatete. Tapi ida-ne'e mak ami atu repete fali, katak prosedimentu ne'e mak la'o hanesan ne'e, ami hein prosesu sira tuirmai, ita hotu bele hetan solusaun nune'e ita-nia rain ne'e bele, ita hotu komprensaun ba malu, ita hotu koopera nune'e área ida-ne'e, ita bele hetan solusaun ruma. Orsida kompletamente Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu sei hato'o liafuan balu ke na sira bele orienta ba solusaun liu ba ita-nia problema ida-ne'e. Ha'u hanoin ha'u la hato'o barak, ha'u-nia liafuan ida-ne'e, ha'u hein atu ita hotu bele koopera para hetan solusaun di'ak. Obrigadu. Ita-nia basa liman ba Prezidente Autoridade Munisipál Dili. Tuirmai, ha'u entrega direta ba Señór Diretór Terras e Propriedades Nasionál, por favór, tempu ita-boot nian. Di'ak, obrigadu ba oportunidade. Ha'u-nia respeitu ba Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Ekonomia, Orientasaun Urbana, Sua Exelénsia Prezidente Autoridade Sivíl, Prezidente Autoridade Protesaun Sivíl, komitiva tomak, ou partisipantes tomak, sira ne'ebé partisipa iha forum. Iha ne'e ha'u fó hanoin ida ba aman maun-alin sira hotu. Iha segunda-feira, iha ekipa ida sei mai. Ho dadus, ne'e husi ita konsege kolabora. Ho dadus ne'e mak governu. Ekipa atu bele fó dadus, ha'u naran nune'e, nune'e, ekipa bele fase, hetan dadus, bele hato'o ba na'i-ulun sira, tetu, no foti. Ha'u hanoin ida-ne'e de'it mak hato'o. Obrigadu. Di'ak, basa liman ba Diretór Terras e Propriedades, señór Ricardo, tá? Tuirmai, ha'u fó tempu ba Diretór Jerál Meiu Ambiente. Tempu ita-boot nian. Obrigadu ba oportunidade. Meu respeito ba Señór Sekretáriu Estadu, señór komandante, señór administradór, señór prezidente munisípiu nian. Ho sira ne'ebé hotu partisipa ne'e. Ami husi ambiente hanesan tama iha grupu traballu ne'e hanesan atu hala'o de'it lei orden ne'ebé iha, ne'ebé. Ami labele ko'alia barak, atu reforsa de'it servisu ne'ebé sei halo. Obrigadu. Di'ak, basa liman maka'as ba ita-nia Diretór Jerál ba Meiu Ambiente. Tuirmai, oportunidade tomak, ha'u entrega ba Diretór Florestas. Ya. Ami respeitu ba Sekretáriu Estadu SEATOU. Ami respeitu ba iha Prezidente Autoridade Munisipál Dili. Ami respeitu ba iha Komandu FDT, PNTL, autoridade postu, autoridade suku, veteranus, veterana sira, i maluk joven sira. Boa tarde. Tuir loloos, Exelénsia Sekretáriu Estadu mak mai hamriik iha ne'e, ho Señór Sekretáriu, Diretór Jerál Floresta mak mai atu iha baru. Maibé com servisu balu, ne'ebé maka la konsege hela, entaun delega mai ha'u, negara territóriu nasionál konservasaun ba floresta i área protejida nian atu baru. Iha 2016, 2017, ita konsege halo ona enkontru ida iha ne'e, iha xefe suku Tasi Tolu. Ita ko'alia kona-ba importánsia área protejida, saida mak área protejida, i ba futuru área protejida atu utiliza ba saida. I iha fulan Agustus 2017, ita fahe mós sirkulár balu, kuota ne'e lei balu liga ba área protejida ba autoridade lokál sira. Depois, ohin loron ita iha enkontru ne'e, ita ko'alia kona-ba área protejida. Saida mak área protejida? Área protejida signifika katak rai, bee, área umida sira, tasi ninin, no mós tasi ne'ebé maka dedika no define no dedika ba iha protesaun i konservasaun ba biodiversidade ne'ebé maka hametin ho lei no regulamentu sira seluk ne'ebé maka vigora iha ita-nia rai. Segundu, liga ba iha área Tasi Tolu. Tanba saida maka Tasi Tolu ne'e define ba área protejida? Iha buat rua. Haree ba asuntu biodiversidade no mós asuntu istória nian. Asuntu biodiversidade tanba Tasi Tolu importante ba iha, ba área manu fuik sira, manu fuik migratóriu sira ne'ebé mak tama sai husi nasaun Rúsia, Áfrika sira ne'ebé maka atu akapa Austrália mai liuhusi Tasi Tolu, liuhusi ba ne'ebá. Identifika katak iha manu fuik hamutuk 71 maka liuhusi Tasi Tolu depois halo migrasaun ba iha Austrália, no mós ba Nova Zelándia, i tempu kuandu ema ba malirin, nia sei ba fali iha Rúsia, ba fali Áfrika, no mós ba fali nasaun seluk, seluk. Tanba ida-ne'e maka Tasi Tolu konsidera nu'udar habitat importante ba iha migrasaun manu fuik, inklui manu ki'ikoan ida bolu dehan trinil, ne'e moris depende ba Tasi Tolu, ida ne'e tolu ne'e, ne'e importante. Ne'e haree husi lei, ne'ebé dekretu lei nomor 6 2016, ne'e konsidera ne'e nu'udar área protejida. Ha'u hanoin ida-ne'e maka bele hato'o, dala ida tan, obrigadu ba ita-boot sira-nia atensaun. Obrigada ba diretór. Tuirmai, ha'u entrega tempu tomak ba Sua Exelénsia Komandante PNTL, Munisípiu Dili. PNTL Nasionál, deskulpa, por favór. Di'ak, obrigadu ba oportunidade. Sua Exelénsia Estadu Ekonomia i Organizasaun, mak ha'u-nia respeitu. Exelentísimu Prezidente Autoridade, mak ha'u-nia respeitu. Ha'u-nia respeitu mós ba Administradór Postu 5, reprezentante husi Forsa Defeza Timor-Leste, husi diretores ministérius relevantes ne'ebé mak marka prezensa ne'e, mak ha'u-nia respeitu, xefe suku Madohi, xefe suku Comoro, ha'u-nia na'i veteranu sira tomak ne'ebé mak iha ne'e, komandante eskuadra sira tomak, ba asesór sira, inan-aman, joven sira tomak, boa tarde. Ohin ita mai halo diálogu, diálogu ida-ne'e para bele rona malu. Loos ka lae? Ita-boot sira rona, orsida ekipa rona ita-boot sira. Maibé kuandu ita hakarak harii seguransa ba ambiente ne'ebé mak hakmatek, situasaun ne'ebé di'ak, ita mak harii. La'ós ema seluk mai harii ita-nia rai. Ita hotu-hotu mak esforsu tomak, lori rai ida-ne'e sai independente, ita tomak. Entaun ita rasik mak tenke hamutuk, kria pás, kria hakmatek, ambiente ne'ebé mak di'ak, ita-nia diálogu ida-ne'e mós bele la'o di'ak. Tenke respeitu malu. Nasaun, nafatin nasaun, iha povu, iha Estadu. Povu iha Estadu. Ita mak tenke proteje ba malu, rona, atu nune'e ita hotu-hotu bele la'o. Ha'u hatene katak ita-boot sira mós apoiu ba dezenvolvimentu nasionál. Tanba ne'e, rona ita kria, ha'u husi Komandante Munisípiu Dili, hato'o hela ba ita-boot sira, ita-boot sira bele rona, orsida diálogu ne'e la'o, husu ba ita hotu-hotu bele toma konsiderasaun, iha komunikasaun ne'ebé mak di'ak, iha koordenasaun ne'ebé mak di'ak, Atu nune'e ita hotu-hotu la'o ho dixiplina. Nasaun, ita-nia nasaun, ita mós tenke haree dixiplina di'ak. Respeitu malu ne'e importante iha ita-nia moris. Ita mak ukun malu, la'ós ema seluk mai ukun ita. Ita mak ukun malu, ita mak rona malu, ita mak haree malu, ita mak kria pás, estabilidade, seguransa ba ita-nia rai. Tanba ne'e mak ohin, kuandu ha'u tuur, Prezidente Autoridade ko'alia, iha ida rua, ne'e, husu la ida tan. Terus, la'ós tempu atu ko'alia, maibé ha'u haree situasaun hanesan ne'e, entaun ha'u tenke fó alerta ba ita-boot sira, ita-boot sira mós tenke koopera, ita hotu hamutuk, hodi buka solusaun ba situasaun sira-ne'e. Ha'u fiar iha ita-boot sira. Ita-boot inan-aman sira, joven sira tomak, fiar iha ita-boot sira, ita-boot sira mak garante situasaun ohin hakmatek. La'ós polísia, la'ós forsa defeza. Maibé ita-boot sira-nia responsabilidade mós kontribui ba ita-nia nasaun, kontribui ba ita-nia estabilidade. Bele nervozu, ita bele nervus oioin, maibé ita buka para hakalma an. Buka hakalma an katak buat hotu sei la'o di'ak. Dala ruma ita haree iha kotuk. Lansa buat hotu iha média sosiál, ne'e labele, ne'e provokadór, ladún di'ak. Fó edukasaun ne'ebé mak di'ak. Kontribui liuhusi média sosiál, fó buat ne'ebé mak di'ak atu nune'e ita hotu hamutuk bele haree ita-nia rai ne'e dezenvolve ba oin. Labele ita nafatin tinan ba tinan, ita nafatin, maibé tenke hakat ona ba oin, ba oin. Ita haree progresu ba oin ne'e oinsá. Ne'e mós ita-nia seguransa. Atu haree servisu polísia ninian ba oin nusá. Atu serví ita-boot sira, atu proteje ita-boot sira. Ho rikusoin tomak hotu-hotu. Ne'e responsabilidade polísia nian, kuandu ita-boot sira, ita hamutuk, ita garante situasaun sira-ne'e bele la'o di'ak. Mak ne'e de'it, husu ita-boot sira-nia komprensaun, ita-boot sira-nia tulun, ho komunikasaun di'ak, espera katak ita-nia diálogu ne'e di'ak, ita-boot sira mós, ami bele apresia katak kontribuisaun ita-boot sira-nia valór liu iha Tasi Tolu. Obrigadu barak. Basa liman maka'as liután ba ita-nia komandante polísia. Di'ak, tempu tomak, agora ita hakmatek hodi rona Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Toponímia Organizasaun Urbana atu hato'o nia fuan domin ba ita hotu. Domin ne'e de'it. Oi, kala. Kalma tiha. Ko'alia didi'ak. Sudah ko'alia, imi hamnasa tiha. Imi hamnasa xapeu ne'e karik. Ha'u fiar katak imi-nia fuan boot ba ha'u, ho ekipa tomak, ita hotu-hotu ne'e fuan ida de'it, baran ida de'it, neon ida de'it. Uluk nanai, ha'u-nia hakuak boot ba ekipa tomak, iha ha'u-nia oin, ita-boot sira-nia oin, kotuk, ekipa boot ne'ebé mak marka prezensa iha ne'e, ha'u mai ho ita-nia forsa rua, la'ós atu mai para atu kaer ita-boot sira, tuku, tebe, duni, lae. Ekipa rua, forsa rua ne'e, ita-nia forsa nasaun nian, atu koopera ho ita para atu bele fó seguransa di'ak ba ita, para ita-nia servisu diálogu ne'e bele la'o di'ak. Maka ita-nia komandante PNTL Dili ohin, reprezenta nasionál ko'alia ona. Iha ne'e mós ita-nia komandante PM, sira na'in lima, na'in neen akompaña servisu iha terrenu. Iha ne'e ita-nia prezidente autoridade ho ekipa tomak, ho administradór postu sira, na'in-liurai sira, husi Obras Públikas, Meiu Ambiente, Floresta, Transporte e Comunicações, liuhusi DTT, Ministériu Solidariedade Sosiál, iha ne'e hotu, para oinsá ita bele ko'alia ba malu, para depois orsida ekipa ne'e rona, atu nune'e ita bele buka solusaun. Ha'u-nia boa tarde ba ita-boot sira hotu. Ohin, inisiativa boot ida, nonu governu konstitusionál, liuhusi administrasaun estatál, através do Sekretáriu Estadu Toponímia, ho ekipa konjunta ne'ebé mak ita-boot sira akompaña. Ekipa ne'e Kada liñas ministeriais, ministru, vise-ministru, sekretáriu Estadu sira la tuir. Maibé, ninia diretór jerál, diretór nasionál sira, ekipa téknika sira akompaña iha SEATOU nia atividade. Ita-boot sira hatene SEATOU nia atividade ne'e ba nasaun Timor-Leste, territóriu tomak. I agora daudaun, manas lima ita iha sidade Dili. Atu hatete de'it katak governu, nonu governu, la'ós ta'uk, la'ós moe, la'ós inkapasidade atu rezolve ita-boot sira-nia problema ka, ou ita hotu nia problema. Tanbasá maka iha dia 17, se la sala, depois de lansamentu fatuk iha ne'ebá, amu kardeál, amu núnsiu, reprezenta Santu Padre nian iha Timor, ho padre sira hotu, autoridade sira hotu, ministériu sira hotu, kuandu halo tiha lansamentu iha sorin, Amerika ne'ebá, hateke mai parte ida to'o parede ida ne'ebá. Ita-boot sira la besik iha ne'ebá, koma ami iha ne'ebá. Hatudu de'it liman hanesan ne'e, karik ita. Hakarak ita hotu-hotu tenke, ita hotu-hotu tenke koopera atu nune'e ita-nia fatin ida-ne'e tenke mós livre, saudavel i seguru ba ita-nia vizita Santu Padre. Tanba ne'e maka iha lokraik ne'e kedas, atan ha'u, Prezidente Autoridade Dili ho Ministru Administrasaun Estatál, Señór Tomás do Rosário Cabral, ami mai hamriik iha ne'ebá, fó hanoin ba malu, tanba kestaun de tempu, Obras Públikas, kompañia sira tenke normaliza fatin ida-ne'e kedas. Ita iha de'it fulan haat ona. Tanba ne'e mak iha tempu ne'e, hanoin de'it atu ko'alia de'it ona ho populasaun, ka maluk sira ne'ebé maka ohin númeru 185, 86, ne'ebé mak tau iha risku, para atu prepara an, bele buka fatin, depois ekipa ida mai para atu bele ko'alia ba ita-boot sira. Ho razaun ida-ne'e, tanba Tasi 1, Tasi 2, Tasi 3, populasaun sira barak mai hotu iha tasi ibun, paralon barak soe ba ikan iha tasi laran. Entaun, ha'u tenke adia loron ida atu halo despeza administrativa ba fatin uma sira ohin, ohin ha'u tenke marka para ita ko'alia ba malu, atu nune'e ita-boot sira tenke koopera para depois servisu ne'e bele la'o di'ak. Ha'u husu ba ita-boot sira atu labele rona, labele politiza programa no governu, planu ne'ebé maka agora daudaun ita halo. Ita-boot sira akompaña hela SEATOU ekipa de servisu iha terrenu durante fulan hirak nia laran. Tanba ne'e ha'u husu, ha'u-nia alin, ha'u-nia maun, ha'u-nia inan-aman, oan sira hotu ne'ebé maka okupa iha resintu área Tasi Tolu ne'e tomak, halo favór, tenke koopera ho governu. Koopera ho governu para depois ita bele buka solusaun. La presiza ita-boot sira atu ikut-ikut tan, ba tau iha média sosiál, ba tau iha ida-ne'ebá, ko'alia ida-ne'e, ameasa ida-ne'ebá, ameasa ne'e, lalika. Koopera ho autoridade. Ita-boot sira-nia liurai, ita-boot sira-nia xefe aldeia, para depois relatóriu sira-ne'e lori ba postu, postu lori mai munisípiu, para depois ita bele haree servisu ne'e la'o hanesan, atu kanaliza servisu sira-ne'e la'o tuir ida-idak nia fatin, dalan. Ministériu Edukasaun hala'o ninia, Ministériu Solidariedade Sosiál hala'o ninia, Ministériu Interiór hala'o ninian, para depois labele mosu konfuzaun entre ita. Agora, ita-boot sira dehan balu prontu mate tanba rai ida-ne'e ka tanba. Ita-boot sira halo press conference, halo barbarak, husu autoridade tenke mai. Ha'u hatene katak autoridade sira seluk. Ita-boot sira, lori husi xefe aldeia, xefe suku kuandu mai, pasti ita-boot sira ko'alia, hasoru, orsida ko'alia tusa. Entaun dalan di'ak liu ha'u mak tenke mai hasoru ita-boot sira. Husi nonu governu ki'ik liu mak ha'u. Ou ki'ik liu mak ami ida asume pasta Sekretáriu Estadu. Ita-nia ulun maka Primeiru-Ministru, governu nian, ai-riin ida, Primeiru-Ministru, tun mai Ministru, Vise-Ministru, i depois Sekretáriu Estadu. Sekretáriu Estadu ida, ha'u prega ha'u-nia kabaas ne'e, fuan ne'e, raan hanesan ne'e. Ita fuan hanesan, raan hanesan, aten hanesan. Oin mak la hanesan. Balu hatete Sekretáriu Estadu ne'e oin loos ema. Ha'u la hatene, nia tama haree taka xapeu ne'e mak bolu oin la ema, ha'u la hatene. Mas prontu, ida-ne'e ida-idak nia interpretasaun, konforme ita-boot sira halo. Ha'u-nia fuan hanesan ita-boot sira-nia fuan. Ha'u halo servisu mós ha'u-nia fuan ne'e moras. Ekipa fuan moras. Mas lei ne'e mak fuan la moras. Lei ne'e fuan la iha. Tanba ne'e ita-boot sira haree kuandu servisu sira iha terrenu. Mosu iha Itaraquara, mosu iha Bidau Santana, mosu iha Pasar, eis-Pasar Senggol. Ita-boot sira haree ho matan akompaña katak despeza administrativa ne'e, kuandu notifikasaun ne'e mate ona, para ona, é porque servisu SEATOU ne'e tenke mai. Nia mai ne'e nia la koñese fali ita-boot ne'e ha'u-nia tiun, ha'u-nia maun, ha'u-nia alin ka, ha'u-nia uma laran, lae. Lei ne'e mak obriga duni para ha'u tenke servisu. Lei ne'e prega hela ha'u-nia kabaas, ekipa nia kabaas. Liuliu ha'u tenke ezekuta lei. Prezidente Repúblika promulga lei ne'e 2008, implementasaun ne'e la'o. La'o, kuandu tun mai hasoru ita-nia maun ida, ha'u mós luta ba rai, ha'u mós kuku besi ne'e tohar, ha'u mós tutuku, ha'u mós, ha'u mós, ha'u fo'er. Entaun ekipa tenke fiti. Nonu governu mai para atu hadi'a. Ita hotu-hotu, uluk ita basa liman dehan hotu-hotu tenke hadi'a. Loos ka lae? Agora, tempu duni para ita atu hadi'a. Hadi'a ne'e agora toponímia la dada. Toponímia, loos autonomia. Tanba ne'e ha'u husu ba alin sira, joven sira. Kalma. Servisu tenke la'o. La iha governu ida atu halo terus ninia povu ki'ik sira. Ita-boot sira hatene, Tasi Tolu kuandu uluk, ita sira-ne'e seidauk mai iha Dili, Tasi Tolu ne'e oin seluk. Rai ne'e ita tama la di'ak. Santu Padre kuandu seidauk mai mós, iha ne'ebá ne'e akadiru de'it mak barak, tali mak barak. I bele mós animál fuik balu sei. Mós na agora, ita hela tama to'o tasi, tasi nia laloran baku mai, tasi ninin. Ha'u kuandu ho kareta tama iha ne'e, ita-boot sira la hatene. Ha'u hale'u husi ne'e to'o ninin ne'ebá. Ita ne'ebá mak bolu naran Masilin ka. Kantor ba. Bá to'o iha ne'ebá, kareta atu kurva de'it la di'ak. Kareta atu kurva la di'ak. Se ita tama tiha ba tasi laran, ita-nia ikan sira atu bá iha ne'ebé? Ikan ne'e, ita hotu-hotu hakalak, hakilar ita-nia direitu, ikan de'it mós dehan be ami-nia direitu iha ne'ebé, imi hela tama to'o tiha ami-nia uma laran hotu. Hanoin rasik ita-nia fuan, halo ita-nia konsiénsia. Diskusaun bele la'o, raan ne'e bele nakali liu tiha be. Mas kakutak ne'e tenke malirin. Kakutak tenke malirin para saida? Para bele deside buat ruma para bele hetan solusaun. Kakutak nunka atu manas. Kuandu raan nakali, kakutak mós nakali, ne'e mak mosu ona balu tau status dehan tau hela katana barbarak hodi hein SEATOU atu mai. Ha'u mai. Ha'u mai. Ha'u tau hela ha'u-nia an katak ha'u la fiar ita-boot sira-ne'e atu kuda ha'u, atu tolok ha'u, atu trata ha'u, atu oho ha'u iha ita-boot sira-nia oin. Sé mak brani oho ha'u ne'e, ne'e bosok-teen. Ha'u hatete kedas. Ha'u mai hanesan ser umanu, ita baku ha'u, ita kuk malu raan. Mai hanesan pribadi, hanesan jerman. Mas ha'u mai hanesan Sekretáriu Estadu ida ha'u lori hela programa governu nian, ha'u la fiar imi atu mai lori katana sira be ameasa balu lori ona ha'u ba tau iha fatin-fatin ho ekipa. Balu teror de'it. Tanba ne'e mak ohin ha'u hakarak mai iha ne'e, para ha'u hakarak ko'alia ho ita-boot sira hotu. Ita ko'alia husi fuan ba fuan. Horibainhira kuandu Amérika iha ne'ebá verbalmente, ne'e resmi. Ha'u fó semana rua, ha'u hatete tiha, dia 1 de maio, ami atu halo servisu ba iha fatin ne'e. Para nune'e bele fó oportunidade kompañia, Obras Públikas bele dudu sees sira-nia luan até to'o moru ida-ne'e. Ita-boot sira akompaña iha kotuk ne'ebá halo hela kaza de bañu ida ne'ebá, para nune'e ita-nia maluk sira oin ne'e, bá hotu iha ne'ebá para fatin ida-ne'e livre. Fatin ida-ne'e livre, igreja atu halo fatin ida-ne'e prepara hotu ba vizita Santu Papa nian. Ha'u husu ba ita-boot sira, dala ida tan. Iha ne'e, labele haree dehan Sekretáriu Estadu mesak mak servisu. Liña de koordenasaun ne'e la'o. Liuliu Protesaun Sivíl sira. Diretór Jerál iha ne'e hela, señór Komandante Ismael, deskulpa, Ismael iha ne'e hela, ekipa Obras Públikas, ministériu sira hotu ida-idak iha hela ha'u-nia kotuk. Mas tanba kámera ne'e haree de'it ha'u de'it, ita Estadu de'it mak iha oin de'it, iha oin de'it, mak ita-boot sira dehan, opa, Estadu ne'e mesak mak servisu, ministériu sira hotu-hotu ne'e lae. Liuliu mai ho polísia, mai tan ho F-FDTL, PM, teror ami, duni ami, tuku ami, dere odamatan, kalan boot-boot. La loos. Kolega sira, ha'u-nia maun-alin sira iha ne'e, tenke ko'alia buat ne'ebé mak loos. Primeiru, hatete ba ita labele bosok, labele han matak ema sasán. Labele bosok. Ko'alia tenke loos, husi ita-nia fuan tenke buat ne'ebé mak loos. Labele bá rona ida, mai fali ida, ida bá fali ida, depois politiza sasán ne'e buat seluk. Agora mós iha ne'e, maluk sira balu ko'alia ibun boot-boot ne'e, porque sira mós termasuk hanesan ita-boot sira okupa hela espasu públiku. Okupa hela área sira tesi governu. Tanba atu kona ona eviksaun ka, ou kona despeza administrativa, politiza sasán ne'e tau ita-boot sira oin para depois, kuandu programa ne'e gagal, sira bá uza uluk fatin sira. Tanba ne'e ha'u husu ita-boot sira. Ita povu ki'ik hanesan. Kuidadu ho maluk sira ne'ebé maka mai uza ita-boot sira para hodi basa hirus-matan hasoru governu. Tenke tau an didi'ak, para depois, kuandu ko'alia buat ruma iha públiku karik, liafuan sira aas liu be, ha'u de'it mós la hatene, vandalizmu, bandidu, lizmu, lizmu sira, dilu, dilu sira-ne'e, ha'u la hatene, ha'u entrega fali ba sira ne'ebé mak hatene ko'alia ne'e, interpreta rasik, tau ba nia an rasik. Tanba planu no governu ida-ne'e mai, atu fó hanoin de'it ba ita-boot sira para atu koopera ho Estadu, tanba ne'e nasaun. Ita tenke trata Tasi-Tolu, tenke trata halo didi'ak. Hotu-hotu, la iha ida la trata. Hotu-hotu, tasi 1, 2, 3 tenke trata halo didi'ak. Konserva fatin Santu Padre, kapelinha ne'ebá tenke konserva di'ak, tanba ne'e ita-boot sira mak bá misa iha ne'ebá, ita-boot sira mak sei uza fatin ne'e, tanba ita hela iha. Tasi-Tolu, povu Timor-Leste ne'e hotu kedas. Ita hotu-hotu nian. La iha de'it ita-boot sira hela iha ne'e, ita-boot sira nian lae. Ita hotu-hotu nian. Maibé, ita-boot sira mak hela iha ne'e, tenke kuidadu fatin halo didi'ak, atu nune'e ami sira iha foho sorin ne'ebá ka, to'o Metinaro ne'e ka, ou munisípiu seluk, ami hakarak mai Tasi-Tolu karik, ami bele tama bá vizita fatin ne'e, ami dehan, oh, afinál, ita-nia área turizmu ida-ne'e, turístiku ida ke di'ak tebes para ita bele promove ba rai-liur, para dada ita-nia turista sira mai iha vizita ita-nia Tasi-Tolu. Tanba ne'e mak ha'u husu ba ita-boot sira. Ho mós maluk sira hela iha karantina. Ha'u ró tama to'o tasi laran para atu haree de'it lixu sira be soe iha laran, liuliu ba obralan ho roda sira. tenke tama to'o iha ne'ebá, kuandu ha'u mai to'o iha ne'e, maluk sira-nia uma tama to'o, la loron baku mai rai iha ne'e. Família boot iha ne'e, ita tenke hatene an. Balu simu osan iha indemnizasaun aeroportu nian iha tinan kotuk oitavu governu. Lori osan ne'e ba kuda iha ita-nia moris fatin ka, ou ita-nia knua ka, ou fatin ne'ebé mak bele di'ak atu hela para labele mosu hanesan ne'e, ita ba kuda fali iha mota laran. Harii tiha andár, harii tiha uma di'ak iha mota laran. Agora risku. Risku tenke hasai. Tenke koopera. Se la koopera, ne'e problema ita-boot sira-nian. Ne'e privadu, problema privadu ita-boot sira. Governu konsidera ona fó ona sasán, fó ona kalen, fó besi, fó simente, halo favór, buka fatin halo di'ak para depois kuandu planu no programa la'o hanesan ne'e, labele muda tun, muda sa'e tan ita. Tanba ne'e hotu-hotu tenke koopera. Balu simu iha ne'ebá, mai halo hola tan iha ne'e. Ita rai Estadu nian ita la konsidera tiha ita fa'an tutan, ita ho ita fa'an ba malu. Servisu tenke kuandu atu hola rai ida, fatin ida tenke ba koopera ho terras propriedade. Para ita atu hatene rai ne'e estatutu sira-nian. Rai ne'e Estadu nian ka, Estadu domíniu públiku ka, privadu ka, ou rai ne'e disputa hela ho viziñu ruma karik ka, para ita labele tama, depois kuandu ikus mai, ita povu ki'ik sira mak sei sai nafatin vítima ba despeza administrativa sira. Ha'u fó hanoin ba ita-boot sira, tenke respeita ita-boot sira xefe aldeia, xefe do suku i munisípiu hotu-hotu nia na'in, maka prezidente autoridade. Maluk sira sé mak harii kompañia, halo atividade sira de'it, ba hasai lisensa, mas tenke hetan autorizasaun husi munisípiu. Sé mak la hetan autorizasaun husi munisípiu Dili, nia kompañia ne'e kaer to'o dodok de'it mós, lalika harii. Tanba ne'e, halo favór, tenke respeita autoridade. Entaun, sei hato'o nia prezensa, atu hadi'a ita-nia sidade Timor-Leste tomak, liuliu munisípiu Dili tanba nu'udar to'os ba ita hotu. Ita hotu-hotu mai buka moris iha ne'e. Hotu ita fila ba ita-nia fatin. La iha ema ida mai buka moris iha, mai iha Dili ne'e para buka mate. Barak liu ita mai ko'alia, oh, ami buka moris tanba ne'e fó han ami-nia oan ba eskola, fó han ida-ne'e, fó han ida-ne'ebé, ida-ne'ebá. Se ita ko'alia hanesan ne'e, koitadu. Sira be terus an iha merkadu ne'e, tidak mungkin sira buka mate. Ne'e mak sira basa, sei an iha merkadu laran. Programa ida-ne'e obriga ita para ita hotu tenke kumpre. Tau ita-nia nasaun hanesan nasaun. Labele tau ita-nia nasaun kapitál Dili hanesan fali nasaun ka, ou provínsia ida-ne'e. Ita la hatene nia hun ho rohan. Labele tau fali ita-nia nasaun ne'e hanesan fali suku ida. Kalen ita prega tama to'o estrada laran. Mosketeiru ita dada to'o iha alkatraun nia risku ida mutin. Kareta mai halai fali ba dalan sorin, ita mak tuur iha alkatraun. Kehe na'an, kehe ikan, kehe hodi tahan sira iha laran, depois halo lixu tiha. Kria hela problema, jestaun merkadu mak tenke tun ba hadi'a, hamoos. Ita-boot sira tenke konsiénsia rasik, hamoos rasik sidade ne'e. Sidade ne'e ita-nian hotu. Tanba ne'e, ha'u ko'alia barak liu, agora sei imi presiza hela buat barak. Ha'u fiar katak imi bele odi hela ha'u. Ha'u hatene hamnasa, balu hamnasa bos. Odi hela ha'u. Ha'u ko'alia hanesan ne'e fó ba ita-boot sira, ha'u mós fó moras, mas lei ne'e mak la moras ba ita. Lei ne'e kuandu mai ne'e, pá. Karena balu haree took dehan sá ne'e, xapeu aat, xapeu boot, xapeu se. Xapeu ne'e uza tinan rua ne'e, ne'e la iha buat ida hela ne'e. Ne'e sai ates. Ha'u uza ne'e tanba ha'u servisu ha'u-nia uma mós ha'u tenke uza ne'e tahan loron ba ha'u. Ami la'o hela servisu ne'e udan kona, loron kona, mak nia nakesa sá. Ha'u sei uza ne'e to'o nia kotuk ona ha'u rai iha nia fatin. Ne'ebé ha'u tau hela, se ba hakarak interpreta konforme nia hakarak, mós ha'u husu favór labele tolok ekipa. Iha ne'e, ha'u atu aprezenta ba ita-boot sira. Depois, ita loke diálogu. Ekipa ida be ha'u lidera ne'e, ne'ebé ida sobu de'it. Barak bolu dehan xapeu aat mau sobu mai. Ha'u liga ponte leten, balu hatete ha'u bandidu, liman ba bolsu, kaboi, vandalizmu. Liafuan sira-ne'e ita-boot sira interpreta, halo interpreta. Obras públikas, iha ha'u-nia kotuk, kuandu ha'u sobu obras públikas, rauta kedas. Ha'u hatete opa, obras públikas ne'e kode ketak ida. Ha'u mak ida mak sobu, obras públikas ida mak rauta. Pois la kleur mosu tan ida mai, Protesaun Sivíl ne'e mai, bombeirus ko'a ai-namar sira, haree, mak ko'a sira mai tan. Ne'ebé ami ne'e kode mak ida. Mak sobu, mak rauta, ho mak ko'a, mak ko'a sira. Ne'ebé ita-boot sira halo ba, importante hotu-hotu fó liman hamutuk, ita hadi'a Tasi Tolu ne'e. Bele ka lae? Agora iha ne'e, ekipa ida ha'u lidera mak ko'alia, ko'alia ona ba ita-boot. Iha ekipa ida mai para ko'alia ho ita-boot sira ne'e. Lidera husi Ministériu Administrasaun Estatál, husi Ministru, Señór Tomás do Rosário Cabral, ho Ministru Interiór, Señór Francisco Guterres, sira agora la marka prezensa, tanba iha hotu atividade. Señór Ministru Interiór, Señór Guterres, agora iha hela Palásiu, Señór Tomás do Rosário Cabral, iha hela Manatuto, halo hela preparasaun. Aprezenta ekipa ne'ebé atu mai, primeiru. Segundu agora, ekipa levantamentu sei mai, husi ha'u-nia, husi ami-nia, ita hotu nia, ki'ikoan sira-nia, SEATOU nia, sira sei mai, ida ne'ebé mak tau tiha ona X, sira sei mai, foti ita-boot sira-nia dadus. Ekipa rekuperasaun. Toma sini mana? Sini mana siapa? Kan waktu kan aku lihat. Sira mai foti ita-boot sira-nia dadus. Sei mai uma ida-ne'e naran António, tenke ko'alia loloos, tau ita-boot sira-nia eleitorál, atu nune'e dadus ne'e bele oferese ba ekipa ida mai husi Ministériu, ohin hatete ministru na'in-rua nian. Ekipa naran ekipa rekuperasaun. Ema na'in hira ne'e mak tuur hela ne'e, ha'u bolu señór, tiu, ha'u-nia maun, ha'u-nia aman, alin laek, bele mai iha oin. Bele mai iha oin. Ekipa ida-ne'e reprezenta husi ministériu rua, para nune'e atu la'o hamutuk iha segunda-feira, ekipa ne'e mak sei mai foti dadus, atu nune'e ita-boot sira tenke koopera. Ne'e duni, labele mosu tan hanoin dehan katak governu ne'e mai hanoin atu sobu de'it. Depois, ami ne'e tebretek tiha ona ho konferénsia pers. SEATOU iis lai tiha, ne'ebé lakohi mai tiha. Ha'u kona lakohi. Jadi, tan, ha'u hadi'a ida, dia 1 ne'e, tanba sira husi sorin parte ne'ebá ne'e sira pro. Eviksaun ka ou despeza administrativa ne'e la'ós de'it ba uitoan ne'e. Tasi Tolu sira ne'ebé mak iha estrada kraik tama mai tasi laran. Tasi asai. Ekipa sei tau to'o hela. Tanba ne'e husu ita-boot sira tenke koopera ho governu. Servisu SEATOU la haree de'it ba António José Maria. Ba hotu-hotu. La haree ba partidu, la haree ba arte marsiais, la haree ba arte rituál, la haree ba grupu, la haree ba NGO, la haree ba membrus F-FDTL, la haree ba membrus PNTL, la haree ba membrus governu, la haree ba membrus parlamentu, la haree ba membrus sosiedade. Se ema okupa espasu públiku, SEATOU servisu. Hodi sira haree ohin dadeer atu mai, iha Delta, projetu la'o hela, taka, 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 ema hala'o di'ak. Ha'u mai ha'u dehan se ita problema, bá ko'alia, loke ida-ne'e, mákina kaik. Kaik! SEATOU servisu ba loos mai loos. La iha interese satu sen husi ita-boot, iha mós la iha interese atu fó satu sen ba ita-boot sira. Servisu ba nasaun ho fuan no laran, doutór tenke hadi'a sidade. Doutór sidade, Tasi Tolu odamatan boot. Tasi Tolu odamatan boot. Atu tama ba to'o Palásiu. Ida-ne'e mak sei hatudu imajen Tasi Tolu. Se ita-boot sira runguranga iha ne'e la hadi'a. Fa'an kareta tama to'o tasi laran. Checkpoint dala hira no mós nunka tau. Nunka, karosa barak demais karik. Ohin mai tasi nakonu fali ona. a favór koopera. Bengkel ida ninin, bengkel ida ne'ebá, maluk ida tesi kareta ne'ebá, se ohin ha'u ko'alia tan ne'e para dala tolu. Ha'u la tolera. Segunda, kuandu kareta boot ida foti ne'e, isi ne'e naran saida ka ha'u la hatene. Kren, kran, kron. Nia mai, sansaun tenke kontinua hotu. Tanba ko'alia dala hira. Depois sira akompaña kuandu ami la'o mate an. Ita la'o hamutuk, balu karik la'o hela ha'u. Mas karik la hatene, mas kuandu ami la'o sobu iha sorin ne'ebá, subida atu desida ba tiba, tun ba kraik, mosu polémika barak. Maibé, ho Maromak nia grasa, servisu hotu-hotu la'o di'ak. Tanba ne'e ha'u hanoin, ha'u ko'alia barak liu. Ba ita-boot sira ne'ebé kontente, kontinua kontente, sira ne'ebé maka la gosta ha'u ho ekipa ka, ou liuliu ha'u, ha'u ita-boot sira-nia fuan, husu reza barak, perdaun, labele hirus malu, koopera ho governu, para ita bele hadi'a sidade. Sira ne'ebé mak hakiak animál, halo favór, dala ida tan. Ulun moras liu Tasi Tolu. Ha'u hanoin tiu ka, tia sira be, bibi barak ne'e karik gosta ne'e atu fó ba oan kiak sira. Ne'ebé, ha'u husu ona ba señór komandante munisípiu Dili, para buka kilat ida be, tiru halo bius. Tanba ami duni labele ona, tenke husu bius ne'e tiru, tiru ne'e be animál ne'e, para ita bele foti didi'ak. Tanba karau mós iha. Ne'ebé favór muda animál sira-ne'e ba hotu rai-hun ba, ita koopera malu, tanba animál ne'e bele halo fó servisu, fó ba ita-nia lia, trata fa'an, selu ita-nia oan sira eskola, ita-nia lia ruma buat hira, animál ne'e mak ajuda ita. Maibé, labele husik animál ne'e pasiar hanesan fali turista sira iha Tasi Tolu nian. Ne'ebé favór, tenke koopera malu ba. Ini sira-ne'e lori hotu ba elefante tau iha luhan. Ne'ebé animál ne'e kamiza mutin na hora ne'e triste demais, viu? Ita hanoin barak, porque sira koopera ekipa. Karik sira-nia perguntas, labele repete. Ha'u esplika klaru ona. Labele repete perguntas, perguntas ne'e mai barak de'it ba. Ita agora atu ba tuku 4. Ita tuku 5 ita tenke fahe malu. Para evita ita-boot sira balu la'o dook, balu ba heli ke la ihun ba dia ba kerja sama fali ho ha'u. Dura fali imi, ha'u mak hatama fali. Ne'ebé fila sedu ba tenke sasoro han, prepara de'it. Obrigadu barak. Di'ak, dala ida tan ita basa liman ba ita-nia na'i-ulun, ita-nia governante ne'ebé fó ona domin ba ita, fali ona ba ita. Di'ak, mate. Oportunidade fó husu, atu husu. Bele hakmatek. Oportunidade fó atu husu, ha'u fó ba xefe aldeia. Xefe aldeia. Prontu. Ha'u fó ema na'in-lima, hi'it liman, ema na'in-lima de'it. Ema na'in-lima, ema na'in-lima. Ayo, ayo. Fahe klaran ne'e. Ema na'in-lima de'it, lima de'it. To'o ona, ne'e sesaun, primeira sesaun. Sei iha oportunidade, karik sei iha tempu. Ya. Ya, ko'alia ba loos ninia asuntu, labele bobar bá, bobar mai. Asuntu de'it, eh? Diretamente. Labele konta istória. Obrigadu barak, por favór. Obrigadu, Bapak. Pasa ona, pasa ona. Lain media la hetan. Bele ba. Ora lain media la hetan. Ya, obrigadu ba tempu. Ha'u respeita ba meza. Boa tarde ba ita hotu. Naran ne'e Eugênio de Sousa Gusmão. Ohin, obrigadu i agradese barak ba autoridade ne'ebé ohin prezensa ne'e. Maibé, ha'u hakarak husu de'it ba prezidente autoridade ne'ebé mak ohin sai liafuan husik hela fatin ne'e tanba fatin risku. Ha'u-nia pergunta sira de'it. Iha, horisehik ami rona avizu data psikológiku sira-ne'e tenke mai rona informasaun. I depois husi tasi-ibun sira-ne'e tenke mai rona informasaun. Agora fatin risku ne'ebé mak iha. Mas iha mai esplikasaun ohin Sua Exelénsia sira-ne'e katak Tasi Tolu ne'e fatin risku. La'ós Tasi Tolu de'it. Kuaze Dili laran ne'e, hotu-hotu fatin risku. Por ezemplu, agora fó lolon sira-ne'e. Agora ita-nia Prezidente da Repúblika, José Ramos Horta, mós hela fó lolon. Agora, ita-nia 14 tahun matan rua mós hela fó lolon. Sekarang sira, ini kalian, ita bele hasai sira tempu badak. Obrigadu. Ya, obrigadu, tempu, tempu mai ha'u. Ha'u-nia naran Miguel da Cruz. Iha ne'e ha'u hakarak atu husu de'it atu. Uluk nanain ha'u-nia respeitu ba ita, Nai Sekretáriu Estadu, ho nia komitiva tomak. Iha ha'u iha preokupasaun ida de'it. Karik ho tempu iha hanesan ne'e, iha metade de anu. Karik atu muda komunidade husi ami hela fatin. Oinsá ho futuru labarik sira-nian. Iha tempu ne'e kona-ba edukasaun nian. Labarik sira barak eskola. Se karik ami muda ba foho, ho tempu ida tinan klaran hanesan ne'e, ami lori ba foho ne'e sei bele ka lae. Ne'ebé ami hakarak atu hetan esplika di'ak husi Nai Sekretáriu Estadu komitiva, atu bele esplika uitoan ida-ne'e. Ami-nia oan sira barak mai iha ne'e tanba eskola. Agora se muda fali ba foho, iha tinan klaran ida hanesan ne'e, karik difisil karik. Ne'ebé ami esplika di'ak, karik bele muda ho tempu ida hanesan ne'e, koopera di'ak ho edukasaun, karik ami muda ami-nia oan sira ba iha foho, karik sira mós bele simu. Ne'ebé, hanesan ne'e de'it, obrigadu. Terus, ha'u-nia naran Florentino Martins. Para uluk ha'u-nia respeitu ba Nai Sekretáriu Estadu, ho nia komitiva, Prezidente Autoridade Munisípiu, seguransa, ita hotu-hotu, povu, média sosiál, média sira hotu, nasionál, internasionál, ha'u-nia respeitu no hakuak boot ba ita hotu iha momentu ida-ne'e. Durante ne'e ami akompaña servisu tomak, ami apresia ho nomu governu, ami apresia ho Sekretáriu Estadu servisu. Ami agradese tanba servisu ne'e bele halo sidade moos. Maibé ami triste uitoan, karik hasai mak ami bá hela iha hunta urjente ne'e mak ami susar. Ida-ne'e mak prejudika. Ami média sira hotu hatene, ita hotu hatene katak komunidade la iha mehi ida katak atu hela metin iha rai Tasi Tolu. 100% sei la mehi hanesan ne'e. Nafatin servisu hamutuk ho servisu Estadu ninian. Maibé ami husu de'it valoriza de'it, ami identidade nu'udar ema umanu, identidade nu'udar povu Timor-Leste ne'e. Ida-ne'e mak ami-nia apresia boot. Servisu dezenvolvimentu ba nasaun, país Timor-Leste ne'e, ita hotu kontribui. Ne'e importante. Dignidade ida ami hatán tuur ne'e ai-hun, la iha ema la sentimentu ne'e mak, ne'e manu de'it husi buka knuk satan ami povu ida-ne'e. Ida-ne'e mak ami triste. Ami hakarak valoriza ami, fó tempu ba ami, bele halo foti dadus ruma, maibé valoriza ami-nia neineik, prosesu neineik maka ami sai. La'ós enter, ami sai derrepente de'it, depois ami la iha fatin ida, ne'e susar. Ne'e susar tebes. Ida-ne'e mak ami triste ne'e. Desentralizasaun ne'e mosu iha munisípiu sira hotu, ami bá fó ona, la presiza iha Dili. Dezenvolvimentu ne'e mosu de'it iha kapitál Dili, ida-ne'e mak ami hotu mai konsentra hela iha ne'e. Ita hotu. Tantu CPT, tantu polísia, militár, barak, hela Kuba hotu rai Estadu. Maibé signifika katak ne'e ami-nian, lae. Estadu nian, ami rekoñese. Maibé ami husu de'it, Estadu ida-ne'e tenke valoriza dignidade nua povu maubere ida-ne'e. Povu ida-ne'e mak luta, liberta rai ida-ne'e, soberanu ida-ne'e, hametin soberanu. Ida-ne'e mak ami hakarak. Haruka de'it, deskulpa, Sekretáriu Estadu dala ruma, ami dehan fa'an ba ex dulu maka. Ne'e loos. Ne'e tanba haruka ami bá obriga de'it ami, ne'e mak ami la konkorda. Maibé de'it, Sekretáriu Estadu ho nia komitiva, menina, ministériu rai sira hotu, koopera didi'ak, foti dadus didi'ak, muda ami-nia neineik ba neineik, ami koopera 100%, Tasi Tolu bele entrega ba Estadu, ita mai povu maubere timoroan ne'e, mai hanesan bainaka, karik ami mai security ka UPT, polísia sira bele husu ami la. Ida-ne'e mak ami hakarak. Ami apresia servisu no governu programa, señór mai korai la, señór mai programa. Ami apresia. Ida-ne'e mak ami hakarak. Ami hakarak mak liña koordenasaun entre órgaun sira-ne'e hotu, hamutuk ho komunidade, xefe suku, autoridade lokál sira, servisu hamutuk. Ita-boot nia hakarak ami hatene ona. Sin, bele hatene maibé rona lai. Labele limita tanba tempu ne'ebé di'ak, no oportunidade ne'ebé di'ak, povu bele hasoru direta ita-nia Sekretáriu Estadu. Ita-nia órgaun soberanu ne'e nasaun ne'e, ne'e mak ami hakarak. Ne'e tempu la iha limitasaun, ami sai mak la mate, ne'e la família. Sekretáriu Estadu hakarak ami mak la. Ami-nia média sosiál ne'e ko'alia, ne'e ema maka, Sekretáriu Estadu ne'e TikTok. TikTok ne'e nia halo, média ne'e halo ita kontente, halo ita triste, halo ita ofende. Ha'u sente, ha'u husu tékniku sira se bele karik mai hadi'a didi'ak ka sound system ne'e, didi'ak para labele kotuk-kotuk. Orsida ita-nia lian ne'e naruk liu, maibé komunidade balu iha kotuk, la rona ema dari ita kotuk, mau kotuk hotu. Ita hamutuk lakohi atu mau kotuk. Obrigadu. Ya, obrigadu. Boa tarde, ha'u-nia respeitu ba Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu. Ita hotu, ba ha'u hakarak de'it, ha'u iha pontus rua. Primeiru, deskulpa, ha'u-nia naran Rafael de Lima. Ha'u-nia pontus rua, primeiru, ami koopera ho governu ida-ne'e, ho estadu ida-ne'e, maibé pelumenus kria kondisoens ba ami. Ida-ne'e de'it. Ha'u-nia preokupasaun, la'ós ami-nian, la'ós ami-nian, maibé ami hotu nia preokupasaun mak antes dezarma ami, pelumenus prepara kondisoens. Atu ami labele halerik iha ai-hun ka iha fatuk hun. Segundu, ha'u akompaña uitoan buat sira ne'ebé ita la'o semana rua. Atu hatete de'it katak iha, ha'u fó ezemplu direta ba Legendaris. Tanba ne'e rai, status rai halo hela akordu ho estadu, entaun ne'e mezmu ke lei la iha fuan, maibé nia iha fuan nafatin ba Legendaris. Entaun, lojikamente, ami mós bele halo kontratu ho estadu ka lae? Tanba ita modelu okupa hanesan. Lojikamente, ida-ne'e, tanba sá mak Legendaris lei sei aplika fuan, entaun sira seluk tanba la halo kontratu ho estadu, lei la iha fuan. Entaun ami mós lojikamente husu, bele ka lae ami halo kontratu ho estadu, mezmu ke ami fó buka. Obrigadu. Di'ak, obrigadu ba biban. Antes aprezenta Maka respeitu ba Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Ekonómiku. Respeitu mós ba Prezidente Autoridade Munisípiu, estrutura tomak. Ba Sua Exelénsia Ministru, Sekretáriu Estadu Meiu Ambiente, ke reprezenta Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl, ke reprezenta. I ba Komandu Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, nia reprezenta. I ba Komandu F-FDTL, ke nia reprezenta. Ba direta de'it perguntas. Inklui aman veteranu sira ne'ebé marka prezensa iha dili. Boa tarde ba ita hotu. Loos duni, iha, deskulpa, ha'u-nia naran Tena loos duni, Venâncio Ximenes. Iha loron hirak liubá, dia 17, ha'u lalais antes tama ba perguntas. Loos duni, iha ekipa konjunta ida mak mai, ne'ebé lideradu husi Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Ekonómiku, hamutuk ho Prezidente Autoridade, halo notifikasaun verbál. Iha momentu ne'ebá, trauma, sira komunidade trauma ho situasaun urjente. Hirak-ne'e hotu, la dezanima ami-nia vontade nu'udar povu atu husu, atu halo aproxima, atu hasa'e ami-nia petisaun ruma husu maun sira-nia prezensa. Ohin, grasa, Maromak bele rona, rai-lulik bele rona, bele junta ita-nia ekipa, hamutuk ho povu ne'ebé mak na'in ba aniversáriu ita hasoru malu iha fatin ne'e, atu bele hetan nia solusaun. Segundu, ha'u-nia pergunta sira ba ekipa konjunta ne'ebé lidera direta husi Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Ekonómiku. Oke, ha'u toman liu bolu valór kultura karik, deskulpa, ha'u toman liu maun Bo Germano. Ho ekipa konjunta tomak, atu hatete de'it. Iha forsa ka lae, ita bele implementa artigu 16 Konstituisaun da Repúblika, iha Repúblika, iha RDTL. Iha forsa ka lae, ita atu implementa. Katak lei ne'e vale ba ema hotu. Supremasia da lei ne'e bele iha ka lae iha Estadu de Direitu. Segundu, atu aprezenta se ida-ne'e mak la'o duni, mak dezigualdade, injustisa sosiál sira akontese. I terseiru, ita bele refleta katak lei ne'e vale ba ema hotu. La haree ba ki'ik, la haree ba boot, la haree ba badak, la haree ba aas. Ida-ne'e ha'u-nia perguntas. Se ita konsiente katak Repúblika ida-ne'e mensiona momoos iha ita-nia Konstituisaun artigu 1, katak na'in mak povu. Ikusliu, ha'u-nia perguntas relasiona família lubuk ida ne'ebé maka ita mensiona, liuhusi Merkada, iha sira-nia hela fatin, agradese, ohin iha ona informasaun ida kle'an katak segunda, se la sala, ekipa sei mai. Nu'udar povu, nafatin koopera. Koopera ho prosesu dezenvolvimentu. La iha povu ida ke hakarak atu trava prosesu dezenvolvimentu ba nia país, ho nia objetivu Estadu ida. La iha. Iya. Tanba ida-ne'e mak o que sertu nia mekanizmu ne'e mak importante. Mas ha'u haree iha mudansa ohin, ekipa ida-ne'e muda ona ninia estratéjia. Ha'u orgullu nu'udar timoroan. Iha ne'e kompletu, ho nia maneira ida ke foun i kompleta, ho ramu husi liña de ministériu. Ne'e espasu ida ke ha'u louva. Liuhusi autoridade munisípiu Dili. Ha'u louva tebes. Ha'u-nia mensajen mak ne'e, ami-nia mensajen mak ne'e. Ba oin, se bele la'o nafatin, mantein nafatin hanesan ne'e. Rona uluk lai povu, ho notifikasaun, hasa'e sira-nia aspirasaun, karik labele ona, utiliza karakter lei dari segundu ne'e obrigatóriu. Mas primeiru ne'e halo uluk aproximasaun. Bom, ne'e mak ne'e, obrigadu barak. Atensaun hotu, ha'u-nia respeitu ba maun boot sira ne'ebé daudaun, no mós ba komunidade povu hotu, ha'u halo boa tarde ba ita hotu. Ya, ha'u naran kompletu, Carla de Jesus Noronha, ha'u hamriik nu'udar povu, liuliu halai ba joven sira. Ya, atu hasai ema komunidade barak atu husu, oinsá ho ami joven sira-nia estudu. Ami husi área rurál, distritu, mai hela iha sidade, tan ami-nia futuru. Husu sai, oinsá ho ami-nia futuru sira-ne'e. Ami bá fali iha área rurál, eskola iha sin, maibé drop demais. No mós ita haree, eletrisidade hanesan ahi, nunka tama iha distritu barak. Oinsá ho ami joven sira. Na'in-ulun sira sempre hatete, joven mak futuru ba nasaun. Ne'e mak hodi ami mai iha Dili ne'e hodi buka estudu atu hadi'a nasaun. Maibé husu, oinsá ho ami estudu. Ami mai iha ne'e, atu ami mós kolabora ho na'in-ulun sira, maibé tau matan mós ba ami. Ami estudante barak. Ami balu husi tinan-aman mai hela iha Dili tan futuru. Maibé agora akontese hanesan ne'e, oinsá ho ami joven sira. Sente triste. Maibé husi ami la kontribui mós dehan ami la di'ak. Ami povu ki'ik. Maibé ami tenke hato'o. Ami povu ki'ik, lian laek, maibé ohin loron ami tenke hato'o ami-nia preokupasaun iha ami-nia fuan. Mak ne'e de'it, karik sobu ami la hirus, kontribui hotu, maibé atensaun liu ba ami joven sira-nia estudu. Tanba ami mai hela ema distritu mai iha Dili. Oke, tau matan liu ba ami joven sira, mak ne'e de'it, obrigadu. Oke, di'ak, obrigadu ba tempu. Iha ne'e ha'u husu pergunta ida de'it. Ha'u-nia naran Simão Ximenes. Ohin Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu fala liu kona-ba lei. Sua Exelénsia hatete katak lei mak la iha fuan. Bazeia ba ida-ne'e, ha'u-nia pergunta mosu. Iha Konstituisaun RDTL, artigu 58, ko'alia kona-ba hela fatin. Iha ne'ebá hatete momoos katak, ema hotu-hotu iha direitu ba nia an, nia família atu hela iha uma ida ho nia dimensaun no kondisaun ida ke di'ak. Tanba ida-ne'e ha'u-nia pergunta mosu. Konstituisaun RDTL mak boot liu ka, ou dekretu-lei mak boot liu? Tanba Konstituisaun iha nia fuan, iha nia hanoin ida ba nia povu katak trata nia povu ho dignu. Ema ida hotu iha nia direitu para hela iha uma ida ho fatin ida ne'ebé ho dignu. Maibé dekretu-lei mai haree liu fali ba sasán no buat ne'ebé mak mundu nian hanesan ohin, hosi be sira hosi kehutanan, sira ko'alia liu demais kona-ba manu, ikan, duké ita-nia ema ka ita-nia povu. Tanba kada tinan lima ita-nia povu mak halo eleisaun, la'ós ikan ho manu sira-ne'e. Entaun, ita tenke, ita valoriza liu ita-nia povu duké animál sira. Assim ita pergunta mak ne'e de'it, obrigadu. Ita-boot sira hamriik, loke uitoan para depois sound system ne'e bele kut-kut, semang oin, na orsida ita-boot kut-kut. Loke uitoan, loke uitoan para Ne'ebá ne'e bele, bele. Pergunta sira-ne'e lima, rona mai. Bele hamnasa, bele sera, mas orsida kuandu esplika mai, às vezes balu bele kontente, orsida tanis fali. Tanis de'it, orsida lima fuan. Perguntas lima, primeira pergunta, señór Guilherme, liuliu ba espasu risku, señór Taur nian ho señór Fohololo. Orsida sei responde husi señór Pap Dili, para depois ita hotu komprende. Ha'u husu ita kuandu halo perguntas, sasaran ne'e ba ita ida be agora afeta ne'e. Lalika kait fali ba señór Taur nian, legendaris. Ita-boot iha ne'e sira ba tuur hamnasa imi. Sira la mai atu salva ita-boot sira ida. Agora imi kait to'o iha ne'ebá, depois solusaun. Ita agora rezolve ita-boot sira ne'e. Para perguntas ne'e, sasaran ne'e ba loos fatin. Dehan karik dehan tepat. Tiru karik aponta ne'e ba, mira ne'e ba loos fatin. Agora ita mai rezolve imi-nia, imi bá kait ba seluk nian. Presiza responde husi ba. Tuir fali señór ida husi edukasaun, husi ha'u sei hatán, tuir fali señór ida, ida tan sira. Florentino, Obras Públikas sei hatán, ho mós direita ho kona-ba sira ne'ebé ba área risku sira. Ida lei be, ohin señór hatete dehan artigu hira ka, orsida ha'u sei hatán. Lei fuan nian lae, ha'u sei hatán. Depois ida señora Ali de Kikuan, parabéns, Zener, be, Ali Fetz, sira mós bele ko'alia, no señór, inkluzive señór, ida foin daudaun. Simão, kona-ba konstrusaun. Ne'ebé fó tempu no ba señór Papa atu responde lai señór Narsani Papa. Obrigadu, Exelénsia. Ha'u hatán de'it irmaun Eugênio, ohin husu kona-ba fatin risku ne'e. Ha'u entende lei sira regula ona fatin risku, fatin espasu públiku, fatin hanesan área protejida ne'e. Ne'e iha fatin risku, iha mós área protejida. Orsida, señór Prezidente Ismael, Prezidente Autoridade Dezastre Naturais ne'e, sei esplika ne'e, kona-ba área risku ka lae. Sei esplika ne'e. Mensiona kona-ba fatin terseiru, munisípiu Dili orienta atu identifika Dili laran tomak, fatin sira atu temi ne'e. Ese identifika. Ohin, Exelénsia, ohin mai orienta sobre ne'e. Portantu, se to'o ba fatin seluk, ita identifikasaun seluk. Ha'u-nia ha'u hatán ida, orsida ha'u fó tempu ba señór Komandante Ismael atu esplika ida. Kuandu ba fatin risku ka lae. Obrigadu. Obrigadu barak ba señór Prezidente Autoridade Munisípiu Dili. Lalais hato'o ha'u-nia respeitu ba señór Sekretáriu Estadu, komponente tomak, i vilas ministeriais ne'ebé prezensa ne'e. Ba aman-inan sira, maun-alin sira hotu mak ha'u respeitu i boa tarde. Bele liután, boa tarde. Obrigadu. I nu'udar Autoridade Protesaun Sivíl, iha tinan 10 liubá kuandu Parlamentu Nasionál aprova Lei Seguransa Nasionál, i aprova mós Lei Defeza Nasionál, Lei Seguransa Interna. I foin daudaun 2020 maka aprova Lei Protesaun Sivíl, hodi kompleta sistema integradu ba seguransa nasionál. Atu konvida ita hotu hateke ba tinan kotuk liubá, tinan tolu liubá, 4 de abril. Tasi tolu ita na'in hira maka Amérika hela ne'e sai sasin. I afeta hosi dezastre naturál. I atu lembra fali ita hotu katak dia 4 de abril ita lakon ita-nia família 40 resin mak lakon vida iha dezastre naturál iha territóriu nasionál. Uma kain kuaze 50.035 maka afeta dezastre iha territóriu nasionál. Inklui númeru ne'ebé barak iha maka Tasi Tolu. Ho nune'e, atu hato'o ba aman-inan sira, Protesaun Sivíl nia misaun atu koordena, atu planu, hodi halo prevensaun iha situasaun antes dezastre, i durante dezastre ita ezemplu hanesan 4 de Abril, i depois ita moris vida normál. Atu hato'o ba aman-inan sira hotu. Tasi Tolu, dia 4 de Abril, sai evidénsia ba ita katak risku iha dezastre. Bee kuaze nakonu iha Tasi Tolu. Ita lakon uma lubuk ida, ita lakon ita-nia família lubuk ida. Ho nune'e maka ho oitavu governu, ho Exelénsia Sekretáriu Estadu nia prezensa ne'e, iha momentu ona, iha fatin ona, ita tenke kolabora ho Estadu, para labele lakon tan, ou deskulpa, ho nonu governu, para ita labele lakon tan ita-nia vida, ita labele lakon ita-nia rikusoin, kuandu futuru dezastre mai. Momentu asaun ida-ne'e hanesan prevensaun i mitigasaun ba dezastre naturais ne'ebé maka tinan oin mai bele akontese karik. Maibé ita halo ona asaun ba prevensaun. Ne'ebé momentu ona ita atu koopera, hodi bele ajuda ita-nia Estadu, ita-nia governu, hodi bele salva ita rasik nia vida, ita-nia rikusoin ho ita-nia futuru jerasaun sira. Dezastre 4 de Abril, ita hotu sai hanesan lisaun boot, liuliu iha Tasi Tolu. Ida-ne'e maka hakarak hato'o de'it katak risku ba dezastre ne'e la'ós de'it iha Dili, maibé ami halo levantamentu iha territóriu nasionál. Ne'ebé asaun sira hanesan ne'e, Protesaun Sivíl sei koopera hamutuk ho líderes ministeriais, hodi ezekuta, la'ós de'it iha Dili, maibé to'o iha munisípiu sira. Iha lei de protesaun sivíl fó klaru katak utilizasaun de rai, labele utilizasaun iha rai sira ne'ebé mak risku dezastre agora daudaun, ou mós sira ne'ebé mak labele futuru dezastre akontese tan. Ida-ne'e maka ita-nia Parlamentu rasik aprova iha lei de protesaun sivíl. Husu ba ita hotu atu haree ida-ne'e atu koopera, iha ne'e mekanismu hanesan ba oin, ita hotu tan sidadaun ne'ebé maka di'ak, ita tenke koopera hamutuk. I ida-ne'e maka hakarak hato'o hela ba aman-inan sira hotu, iha momentu ona para ita servisu hamutuk. Para labele lakon tan vida, labele lakon tan ita-nia rikusoin, mai ita hamutuk proteje ita-nia meiu de ambiente. Tasi Tolu sai buras liután, iha ita hotu nia responsabilidade. Timor-Leste ita-nian, i Timor-Leste ita mós konserva. I ita mak tenke ser lori Timor-Leste ba mundu. I obrigadu barak ba Protesaun Sivíl intervensaun, oportunidade ida-ne'e, atu husu katak ba oin, ida Protesaun Sivíl ita sei tau rigór ba fatin sira ne'ebé risku dezastre, iha foho lomon, iha tasi laran, tasi ninin, ou iha mota laran. Ita sei obriga sira muda husi fatin ida-ne'ebá, tanba Estadu atu proteje nia sidadaun nia vida. Dezastre mai iha minutu ida de'it, ita lakon vida. I 4 de Abril sai ezemplu ba ita hotu. I agora daudaun Protesaun Sivíl rejistu kuaze ita-nia sidadaun 100 ona, iha tinan ida-ne'e, i lakon vida ba dezastre. Mota lori, rai hanehan, ai-tohar hanehan, udan mai i mota lori, i mós iha asidente barak ne'ebé maka dezastre naturais akontese. I ida-ne'e maka hakarak hato'o ba aman-inan sira, i oportunidade ida-ne'e, ita tenke toma medida ida ne'ebé maka importante para salva ita-nia sidadaun nia vida iha dezastre naturais futuru. Obrigadu barak. Ho esplikasaun husi señór komandante, señór Ismael. Kuandu seidauk puas, depois orsida ita bele repete, ou labele karik hakerek de'it. Iha ne'e atu hatete de'it, iha ne'e hela hotu. Sosiál mós iha, edukasaun mós iha. Ha'u atu responde de'it ba segundu, kona-ba kuandu muda karik ami-nia oan sira atu bá ne'ebé. Tanba ne'e mak ekipa ne'e mai agora, segunda-feira ekipa boot mai, ita-boot sira tenke dadus kompletu, depois kanaliza informasaun sira klaru para Ministériu Edukasaun halo nia servisu. Karik ita-boot sira lae, ami sobu ona ami kalen ba, mas ami hakarak bá ona Aileu, ami bá ona Maubisse, ami bá ona Ermera, ami bá ona Baucau. Hanesan mós kuandu ita muda iha, sobu iha Santana, sira dehan lae, ami prontu fila ba Laga. Kareta haat kalan ne'e lori kedas bá. I liña de koordenasaun sira bá, edukasaun tuir kedas bá, para oan sira ne'ebé muda, bele tama fali eskola Iha ne'ebé mak besik ba iha ne'ebá. Kemudian, orsida edukasaun ne'e responde tiha ona, señór ohin ko'alia sobre edukasaun nian, inklui alin feto ida ohin, ba trata asuntu ne'e ho edukasaun kuandu segunda ekipa ne'e tun mai. Ha'u fó tempu ba diretór Den Hoop atu ko'alia uitoan sobre, ita na'in-rua, ida Terras atu ko'alia ho lei, dekretu-lei, ho lei inan ida. Ohin ne'e, 16 ne'e, ho direitu ba ema hotu iha hetan rai pedasu ida ka saida, ne'e lei inan. Agora lei rua ida be prega ba ha'u-nia kabesa, ne'e dekretu-lei. Oi. Ai, mate kali. Tau ko'alia de'it rona ka? Tenke nanook hotu, eh? Lei inan ne'e mak ita ko'alia ema hotu-hotu iha direitu. Lei inan ne'e hatete ba ita hotu iha direitu, termasuk ha'u, termasuk primeiru-ministru, prezidente, iha hotu direitu atu hetan rai pedasu ida, no mós ita sira-ne'e hotu. Maibé, lei oan ida prega hela ha'u-nia kabesa atu halo servisu ne'e mak lei ida 33. Lei ida agora prega hela ba Sekretáriu Estadu Toponímia, ekipa tomak nia kabesa ne'e mak lei, dekretu-lei 33, hetan primeira alterasaun ba númeru 3, 2024 nian, atu halo de'it servisu ida bolu naran ijiene orden públika. Tanba ne'e, ema hotu-hotu iha direitu, devér atu bele tuir ka lee, estuda Konstituisaun sobre artigu 16, nune'e mós tenke koopera ho Estadu, koopera ho governu, atu koopera ho governu, koopera ho governu para Vamos subir aqui. Koopera ho governu atu nune'e dekretu-lei ida la'o karik labele mosu dezentendimentu. Lei ne'e memang hatete nune'e, sei esplika husi ita-nia diretór Terras ho diretór Egas para depois ita bele komprende. Lei inan mak nune'e, lei oan ne'e mak nune'e. Lei ida ita hala'o agora daudaun atu hadi'a sidade Dili ne'e, mak ida ohin ha'u hatete ne'e, dekretu-lei 3. Dekretu-lei ida-ne'e sai mai, la hatete iha laran, la iha artigu ida, versíkulu ida, kapítulu ida, dehan katak sobu tenke selu. Lei ne'e la hakerek ida. Dekretu-lei ne'e la hakerek. Sekretáriu Estadu Servisu ne'e mak ida hadi'a sobu. Tau valeta leten, ita hasai. Taka valeta, ita hasai. Dekretu-lei ne'e avizu. Ijiene orden públika. Tenke koopera. Ida fali mak ko'alia, ikus mai ita hamosu ho ekipa konjunta ohin, segunda para atu ko'alia ita hamosu. Ne'ebé labele kahur sasán, ida-idak hodi servisu. Atu nune'e, karik. Ida família tu nama. Karik segunda. Segunda ekipa ne'e mai, ita-boot sira koopera, ko'alia didi'ak, hanesan ohin ita hatete, atu nune'e ita bele koopera malu para ita bele fó tempu, Obras Públikas bele halo servisu ba iha fatin ida-ne'ebá. Labele, ekipa mai, ita-boot sira saka tiha odamatan, sai tiha, bá tiha, ne'e la di'ak. Tenke servisu hamutuk para depois ita bele halo dezenvolvimentu ne'e la'o di'ak. Ha'u fó tempu ba diretór Egas para bele ko'alia ne'e buat ruma, ne'e ita bele la'o nafatin. Ha'u fila fali ba maun ho alin feto ida ohin, liuliu ba edukasaun. Edukasaun ne'e, ohin ha'u hatete nafatin. Ekipa ne'e mai kedas ona liñas ministeriais sira hotu iha laran. Edukasaun nian, orsida, kuandu levantamentu dadus ita-boot sira esplika hotu, Liña de koordenasaun hanesan ohin señór husu, hatete katak atu muda ba ne'ebé, foti rekomendasaun ba aprezenta para oan sira bele eskola kontinua fali iha fatin ne'ebé mak ita hakarak ba. Sosiál, iha kotuk hela Ministériu Sosiál ne'e, segunda-feira ekipa ne'e sei la'o hamutuk para depois atu halo levantamentu ba fatin ida-ne'e hotu. Obrigadu ba oportunidade. Respeitu ba ita hotu. Boa tarde ba ita hotu. Ha'u hanoin ohin Sua Exelénsia nia intervensaun ho pergunta, sujestaun, rekomendasaun balu ne'ebé maka na'in hira ko'alia ona, ha'u mai atu akresenta de'it saida maka ko'alia ona. Ohin iha pergunta balu mosu, diferente entre konsesaun RDTL, artigu balu ho dekretu-lei ida ne'ebé mak boot liu. Konsesaun RDTL boot liu. Maibé atu simplifika implementasaun konsesaun RDTL, maka mai ho dekretu-lei. Dekretu-lei atu simplifika tan implementasaun ba dekretu-lei, mai ho diploma ministeriál ida. Tanba ne'e maka diploma ministeriál, dekretu-lei, la sees husi konsesaun RDTL. Diferensa ida ne'e. Maibé ohin Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu hato'o ona katak baze legál ne'ebé maka tula mai Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu nia kapás hodi organiza sidade urbana ne'e maka Dekretu-Lei númeru 33/2008, ne'ebé maka primeiru alterasaun ba Dekretu-Lei númeru 3/2024. Dekretu-lei ida-ne'e ko'alia kona-ba saida? Bandu atu halo uma iha valeta leten. Bandu atu halo uma iha trotoar leten. Bandu atu halo uma iha domíniu públiku, ka utiliza domíniu, fatin domíniu públiku. Bandu atu halo uma no hela iha área protejidu. No bandu atu soe lixu arbiru iha fatin públiku. Bandu mós atu halo negósiu iha fatin públiku sira-ne'e. Bandu mós atu hakiak ka husik animál iha estrada públiku. Dekretu-lei ida-ne'e ne'e maka tula ba Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu nia kapás ho prezidente autoridade hotu-hotu hodi organiza sidade urbana. Sidade urbana maka ne'ebé? Kapitál munisípiu, kapitál postu administrativu i kapitál suku. Ida-ne'e maka sidade urbana. Tanba ne'e, bazeia ba dekretu-lei ida-ne'e maka servisu komesa la'o ona ne'e. Ohin Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu hatete ona, dekretu-lei ida-ne'e promulga husi Prezidente Repúblika, tama em vigor iha 2008, maibé nia implementasaun seidauk másimu, tanba ohin ne'e, ohin Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu, nonu governu ne'e mai ho nia komitmentu atu hadi'a sasán. Tanba ne'e mak organiza, ida parte ida maka organiza sidade urbana ne'e. Ne'e ha'u fó diferensa ba Konstituisaun RDTL ho dekretu-lei mai to'o diploma ministeriál. Agora, ohin fó ezemplu ida, pergunta ida mosu, mai ho señór Rafael. Ezemplu ida kona-ba legendaris iha tasi-ibun ne'ebá. Se ezemplu ida legendaris, ema iha kontratu nia bele halo. Maibé se bele karik ami mós bele halo kontratu, ami mós bele halo hanesan ne'ebá. Fatin hotu-hotu bele. Maibé, mak ne'e, tenke ser lisensa no hetan autorizasaun. Lisensa ne'e foti husi ne'ebé? Husi Terras Propriedade. Konstrusaun ba kualkér obra mai hetan lisensa no autorizasaun husi Obras Públikas. Ida-ne'e mak bele halo. Maibé kualkér dezenvolvimentu ne'ebé maka governu identifika no prioritiza atu halo ne'e, liuhusi prosesu ida. Tanba ne'e, ohin ita kompara fatin seluk ho fatin seluk, rai, tantu rai Estadu, rai privadu, governu kuandu identifika ona atu alargamentu ba estrada ka halo dezenvolvimentu ruma, tenke koopera liuhusi mekanizmu ohin ita halo, ita ko'alia daudaun ne'e. Tantu rai Estadu, rai privadu. Governu kuandu prioritiza ona, sai hanesan prioridade atu halo dezenvolvimentu iha ne'ebá, tenke koopera ho mekanizmu ohin ha'u temi ne'e, mekanizmu ohin temi ne'e. Agora, fatin barak maka ita halo eviksaun, ita liuhusi prosesu etapa tolu. Primeiru, ita xamada Diálogu entre fuan ba fuan hanesan ita ohin ne'e. Diálogu, fó xamada atensaun, ko'alia fuan ba fuan. Ne'e etapa primeiru. Etapa segundu mak ita hasai karta notifikasaun. Karta notifikasaun ne'e iha laran ne'e hakerek razaun, fundamentu, baze legál, ho prazu atu husik fatin ida-ne'e, governu atu halo dezenvolvimentu. To'o prazu ne'e hotu dentro de loron hira maka mensiona iha karta notifikasaun, la iha karta kontesta ka karta protesta, signifika simu ona karta notifikasaun. To'o prazu ne'ebé hotu, governu fatin ne'e seidauk hamamuk, governu tun ba halo servisu para fatin ne'e mamuk, atu halo obra ne'ebé maka identifika atu halo iha fatin ida-ne'e. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u hato'o, obrigadu barak. Boa tarde, apá, amá sira hotu. Ha'u apenas hakarak hatán de'it, ita-nia maluk konstitusionalista sira ohin, ohin ko'alia kona-ba artigu lubuk ida Konstituisaun. Ne'e mós estabelesimentu terras de propriedade mós bazeia ba Konstituisaun maka fó atu harii hodi organiza, jere, administra no kontrolu. Ne'ebé iha artigu ohin ita-boot sira sita ne'e katak ema hotu-hotu iha direitu. Maibé direitu ne'e ho nia orijen. Direitu mai husi ida ne'ebé? Direitu ne'e mai husi ida bolu dehan asidente, mai husi avó ba apá, apá ba ita, ne'e mak naran asidente. Ida desendente, apá rai hela ba nia oan sira, ne'e ida liña vertikál. Ida orizontál, ha'u sosa ka ha'u-nia banin mak fó, tanba ha'u kaben ho nia oan feto, nia hanoin ha'u mane foun, fó tan rai ida. Ne'e mak ida orizontál. Lei ne'e organizadu ona, lei ne'e konsideradu komunidade ninia. Ne'e lei ne'e atu aplika ba ema, la'ós aplika ba buat seluk. Depois hanoin iha mós Konstituisaun hatete. Artigu 161 rasik hatete. Sé mak hanain ema seluk nia sasán ilegalmente, konsidera krime. Ne'e Konstituisaun kriminaliza, la'ós ha'u. Ne'e mak iha hahoris, iha Konstituisaun ne'e hahoris lei-oan. Ida mós iha Lei númeru 1 2003, ne'ebé ko'alia kona-ba titularidade rai Estadu. Mós iha Lei númeru 13, ko'alia ba titularidade rai privadu. Iha ne'ebá, klaru, iha ne'ebá. Konsidera rai sira ne'ebé ita-nia knuan, ita-nia avó sira-nian. Mós iha lei ne'ebá hatete. Tasi ibun, mota ibun, lagoa ka danau ninia ibun sira-ne'e ne'e área protejida, ne'e ema ida labele. Besik iha sentrál elétriku ne'e metrus, raius metru 50 ne'e ema ida labele halo uma besik, se sirkuitu kualkér para labele dezastre ba komunidade. Ne'e lei ne'e organizadu. Ne'ebé ita labele jeneraliza dehan lei ne'e, ida-ne'e, be ida-ne'e loos ona, lae. Ne'e maluk sira atu komprende. Nune'e mós maluk ida ohin ko'alia kona-ba legendários. Iha lei ne'e fó dalan. Maibé halo kontratu ne'e mós tenke klasifika. Hanesan legendários ne'e ba investimentu. Ida ne'ebé ba rezidensiais ne'e ami sei haree. Fatin ne'e ba rezidensiais ka lae. Bele halo arrenda. Bele halo arrendamentu Estadu. Lei ne'e la taka dalan. Ba ema hotu hanesan. Maibé ida rezidensiais ne'e mós haree. Fatin ida-ne'e ba duni rezidensiais ka lae. Se fatin ne'e, se fatin ne'e maka tasi ibun, ne'e ba ema sira halo investimentu ba komersiais, hotéis, ba turista sira, tanba sira mak gosta han hemu iha tasi ibun. Agora ida komérsiu, ida klasifika, ida investimentu, ida komersiais, ida rezidensiais. Rezidensiais ne'e hanesan rai lolon sira-ne'e ne'e ema haree, rai ne'e kemeringan, rai ne'e halis, ne'e rai lolon ne'e labele liu 40%. Ne'e Estadu autoriza, ida lolon liu hanesan ne'e la autoriza. Tanba ne'e risku, rai halai, deslizamentu ka rai ne'e, rai halai, rai monu, bele oho nia povu ne'e. Estadu tau lei sira-ne'e atu asegura duni povu. La'ós atu oho povu, lae. Povu ita mak ladún komprende lei sira-ne'e, la husu, la buka hatene. To'o ikus mai ita bá rona ida-ne'ebá ko'alia, bá rona maluk ida seluk la komprende ko'alia, entaun buat ne'e sai lei fó dalan. Se maluk ida hakarak halo investimentu, bar ida tasi-ibun, bá hatama rekerimentu iha terras propriedade, mai haree. Ita tenke bá ho dezeñu kedas, halo konstrusaun ne'e saida, investimentu saida, maka ita halo iha ne'ebá. Se ita bá halo rezidensiais, mak ita bá fali tasi-ibun, ka lagoa ibun ne'e ami sei la fó, tanba ne'e risku. Ne'ebé lei ne'e organizadu hotu ona. Direitu sira ohin ko'alia ona, ha'u esplika ona. Direitu mai husi avó ba ne'e. Direitu mós ba husi sosa. Se ema ne'e sama ita bá tama ilegalmente, ne'e lei ne'e kriminaliza, ne'e krime. Ha'u mak kria ne'e. Artigu 171 Konstituisaun mak hatete. Se ema hanain ema seluk nia sasán ilegalmente, konsidera krime. Obrigadu. Di'ak, señora labele nervozu, labele tonka kanota, porque ha'u mós ami, dia la tonka kanota. Esa é señora sira. Fua, Maliri. Ohin ha'u dehan ona. Rai nakali, señora. Rai bele nakali to'o menos. Kuta bele tenke Maliri. Ega? Ei, lae, ha'u ko'alia tema, se apa tempu ita bá ko'alia. Ega? Señora. Agora ha'u ko'alia dulu. Señora. Olha, tá pronto, vai compreender. Tá, tá. Tá, tá. Música, señora ko'alia ba. Ha'u ko'alia ita-boot sira ne'ebé rona. Ohin esplikasaun do que hora. Se iha fó tan tolu, se la iha ita taka porque situasaun ne'e sei mai. Ai, barak liu pá. Barak loos, se vai usa fó tempu ba ini na foto de'it. Barak liu. Labele ba. Organiza lai. Labele barak liu. Rua ida, aman, aman hakat tiha. Ih, rona mai, rona mai. Ema na'in-tolu de'it ona. Rona mai. Ema na'in-tolu de'it ona. Depois, Agora, ami feto ida, ou ema na'in-rua de'it ona. Terceiro vem aquele com toma pá. Ya? Na'in-tolu de'it. Tanba, ha'u tenke deside tempu ba ita-boot sira, ita atu prepara fatin. Ema na'in-tolu de'it. Ohin, orientasaun verbál ha'u tiha ona. Agora, a partir de segunda ne'e, notifikasaun sei mai para haree tempu. Ema na'in-tolu dulu. Feto ida dulu, depois imi mai. Ita mai ba tuku ba tempu ba ami feto ida. Naran, naran. Alin, alin. Mana hamriik? Obrigada pela oportunidade. Ha'u-nia naran Renilde Maria Santos Amaral. Ha'u hakarak husu de'it. Wainhira tau sinál iha uma iha parte área segitiga ne'ebá. Maibé iha parte klaran ne'e la tau. Oinsá ho ami sira ne'ebé la tau ne'e? Apakah hasai ami sira ne'e hotu ou ida iha sinál ne'e mak hasai? Ami hakarak husu ida-ne'e halo klaru. Ya, oke, obrigada. Obrigadu ba i ba kolega oan Setu sira hotu, ba komunidade sira hotu, i ha'u-nia angkatan. Ya, ha'u-nia perguntas, ha'u, deskulpa, ha'u-nia naran Sabino Pereira. Ha'u la husu kona-ba lei, tanba ha'u la hatene lei. Ha'u atu husu de'it kona-ba despeza administrativa. Tanba Quer dizer que segunda ne'e, ekipa ida sei mai atu foti dadus. Ne'e klaru ke atu liga ba despeza administrativa. Karik tebes duni osan ne'e iha atu halo despeza ba komunidade ne'ebé mak agora daudaun hetan área afetadu. Nusá la halo uma? Di'ak iha rai ne'ebé mak agora daudaun iha 13 munisípiu ne'e abandona para hela. Depois mak ita bele evakua ita-nia povu sira ne'e ba iha fatin ne'ebé mak ita prepara. Ne'e perguntas primeiru. Segundu, ha'u atu husu mós, tanba foin daudaun fó ultimatu ba ami iha dia 1 de maio. Maibé la konsege, ohin loron ita hasoru malu, ita halo diálogu. Ami hakarak esklarese klaru bainhira loos mak atu hasai ami husi fatin ida-ne'e ba fali fatin seluk. Tanba ami ho ami-nia oan sira eskola iha fatin ida-ne'e, i depois iha situasaun ida agora daudaun ne'e tempu udan. Mais ou menus, ho situasaun sira hanesan ne'e, oinsá? Ida-ne'e mak ha'u-nia perguntas i obrigadu. Obrigadu, Alberto. Ha'u-nia naran Alex. Obrigadu, Alberto. Di'ak, obrigadu ba tempu, ha'u la haluha ha'u-nia kumprimenta ba iha autoridade nai-ulun sira hotu, ha'u la ko'alia pesoál, mas jeralmente. Liuliu mós ba inan-aman sira-ne'e, lokraik di'ak ba ita hotu. Ha'u la iha perguntas, mas ha'u iha rekomendasaun husi ami komunidade, ha'u-nia naran Alex, nu'udar koordenadór bairru Fatubanco. Ha'u perguntas la iha, ha'u só iha rekomendasaun ba iha ministériu hotu-hotu, entre seguransa, Ministériu Públiku, ohin Protesaun Sivíl. Ha'u-nia rekomendasaun karik iha ohin ko'alia kona-ba meiu ambiente, floresta, karik bele, ha'u-nia rekomendasaun nu'udar joven iha ne'e bairru ida, Tasi Tolu, nusá labele kria seguransa iha parte ne'ebé maka importante. Monta seguransa hanesan kabuleha ka uluk tempu ita-nia avó sira monta fatin risku-risku sira hanesan ne'e. Iha ne'e ami identifika fatin tolu, ida hanesan João Paulo, uma adat ne'e ho Lagoa. Mas la iha seguransa iha ne'ebá. Dala barak ita-nia komunidade la ho sentimentu ne'ebé di'ak, dala barak soe arbiru. Ha'u-nia rekomendasaun ba iha autoridade sira hotu, karik bele kria seguransa ne'ebé maka kabuleha hanesan ohin ko'alia. La selu barak mós naran dehan foos karun ida ka fulan-fulan, ha'u sente hotu-hotu atu koopera. Ida-ne'e mak ha'u-nia rekomendasaun ba iha autoridade. Ida-ne'e de'it. Obrigadu. Ya. Obrigadu barak ba tempu. Antes atu hato'o ha'u-nia liafuan ruma, la haluha ha'u-nia respeitu ba nai-ulun sira i ba komunidade, boa tarde ba ita hotu. Ha'u-nia naran Canisius Elu. Ohin esplikasaun barak mai ona ami, kona-ba oinsá ami atu sai. Ami hatene katak iha tempu barak, kleur ka lalais ami atu sai. Ami-nia dúvidas mak ne'e, ami atu sai oinsá? Se sai karik oinsá? Tanba atu oinsá mós ne'e nai-ulun sira-nia povu. Se ami sai ba buka fatin seluk mós, ha'u hanoin katak sei han tempu. Han, halo uma la'ós ohin ita sai, ohin uma ida tenke hamriik iha ne'ebá. Ne'e han tempu tebes. Tanba ne'e maka ami nafatin koopera ba ami-nia nai-ulun sira para dezenvolve rai ida-ne'e furak, maibé pelumenus hasai ami tenke ho fuan, fasilita netik ami povu, tanba sin rai ne'e rai Estadu, maibé uma ami mesak halo uza ami-nia kosar-been. Tanba ne'e mak ami ezije de'it ida-ne'e. Para ami sai ba fatin ida karik, pelumenus ami kaer netik buat ruma mak ami sai. Ami rekening la iha. Rekening ami-nian la iha. Ne'e pelumenus ida-ne'e mak ami husu, ami lakohi atu ko'alia lee barbarak, Tanba orsida ami ko'alia lee mós, ami sai la ho lee ida, ami sai, atu dehan de'it, ami sai, presiza osan. Osan ida-ne'e mak orsida ami halo bá, halo mai atu buka fatin, halo bá, halo mai atu hola sasán para hodi halo uma. Obrigadu. Lala'ok ba imi ko'alia fali, rona fali. Tiha ne'e mós. Titi, Titi ne'e mak tanba. Iya, hanesan ne'e. Ida-ne'e ha'u hatán ba ikus ona, tanba lokraik ona. Depois ita iha tempu parseira. Ha'u ko'alia liu ba ida ohin señór ikus liu kona-ba oinsá, oinsá, hetan netik buat ruma ka la hetan. Ha'u fila fali de'it. SEATOU nia servisu mak iha be hamoos de'it ne'e. Komprende ka? Rona ka lae? SEATOU nia servisu, ekipa ida primeiru mai ne'e mak hamoos de'it ne'e. La di'ak, ita hamoos. Fó liman hamutuk ita hamoos, sidade ne'e tenke di'ak. Ekipa ida ohin be señór ne'e hakarak sai netik hetan besi ida ka kalen, ne'e mak ekipa ida be ohin tiu na'in-rua mai hamriik iha ita-boot nia oin ne'e. Ekipa ne'e naran saida? Naran ekipa rekuperasaun. Bele ona? Entaun, kalma. Fó liman hamutuk para ita bele sera. Segundu, señora alin feto ida ohin dehan, oh, sira ne'ebé mak tau mean ona, risku sis ona, mak sai sira ne'ebé maka seidauk tau ne'e. Kuandu iha área protejidu, tenke sai. Koopera ho ekipa ida agora atu mai segunda, oferese tenke sai. Tanba fatin ne'e tenke normaliza hotu tiha. Ha'u seidauk bá to'o nia rate dehan kotuk mós, nia tenke to'o rate ne'ebá. Hotu-hotu tenke koopera. Atu hasai agora mós ita-boot sira tenke koopera. Liu tiha ida-ne'e mós tenke hasai to'o hotu. Ninin sira mai tasi-ibun tenke koopera. Ega? Ami maun-alin sira. Mana mai kita hidup ami kone ida sobu ne'e, makila sobu sobu. Satu buat menit. Satu. Komprende, eh? Ida tan. Despeza administrativa, oinsá osan iha la halo iha munisípiu. Ita-boot sira kalma, governu halo la. Governu halo la servisu, ha'u husu ita hotu-hotu tenke koopera. Tanba ne'e, husu ba inan-feton sira. Ita mane ne'e mak tebretek, mas inan-feton sira tebretek liu fali ita. Ne'ebé, imi tenke kalma, fó hanoin ba ferik-oan sira, ita prepara an tenke muda husi fatin ne'e ba rai-hun, mas labele sali ba leten hanesan ohin Teras fó hanoin ona ba ita. Kuandu subida demais, hanesan área Bidau Santana nian rate ne'e, ke'e rai tau roda, para halo eskada ba leten para ita halo terus an iha leten, udan mai fatuk monu, rai nakadoko ruma mak monu, ita-boot sira mak kanek, ita-boot sira maka terus. Governu mai paling tidak nia foti ita-boot sira lori ba ospitál, kura halo didi'ak tiha, ita mak terus rasik. Tanba ne'e ha'u husu ba ha'u-nia maun-alin sira Tasi Tolu, koopera halo didi'ak, ekipa mai tenke servisu hamutuk. Para sé mak hetan ona kalen ida, besi ida, halo favór, prepara an tanba ita-nia tempu ida-ne'e ne'e la to'o para atu hadi'a fatin ne'e. Ha'u husu ita-boot sira-nia komprensaun. Bainhira loos mak ami sai. Primeiru, semana rua verbalmente, husi Ministériu Administrasaun Estatál, husi atan ha'u no mós munisípiu Dili verbál fó hatene tiha semana rua ita-boot sira tenke prepara an sai. Mas tanba hotu-hotu seidauk rona informasaun di'ak, ho fuan boot ha'u hakarak mai ko'alia ita-boot sira para ita fahe informasaun. Tempu ba ita-boot sira fulan Maiu tenke prepara. Juñu ba oin, ita halo servisu para ita-boot sira hotu-hotu tenke husik fatin ne'e mamuk para Obras Públikas tenke halo servisu. Fulan Juñu, 1 de junho ba leten hotu-hotu la iha tan ida atu halo tan konferénsia pers ka, haklalak malu ka, trata malu ka, ameasa malu, la hatudu liman ba malu. Sé mak hakarak hatudu liman ba malu, hatudu ba sé atu, hatudu ba ha'u. Depois bolu ha'u mai ko'alia ita-boot sira. Ha'u ita-boot sira-nian, ita-boot sira ha'u-nian. Ita hotu nian hotu, hamutuk para ita hadi'a Tasi Tolu ne'e halo di'ak. Bele ka lae? Entaun, ha'u hanoin la iha tan dúvidas ida, lalika iha tan perguntas. Hotu-hotu nia perguntas para ona. Hotu-hotu nia perguntas ba ita-nia an rasik, ba ita-nia fatin. Lalika halo tun dehan orsida legendáriu, ida-ne'e, ida-ne'ebá. Situasaun ne'e la'ós atu akontese de'it ba maun-alin sira Tasi Tolu, sei hato'o servisu iha territóriu tomak. Ita-boot sira orsida akompaña iha média de'it, ita la sai husi ida-ne'e, aban ou tersa, ita kontinua fali ho sira mota laran até Kasnafar. Tersa-feira, Tasi Tolu labele bá gabung tan iha ne'ebá. Ne'ebá husik ba sira ne'ebá mesak de'it. Ha'u lakohi Tasi Tolu oin de'it iha ne'ebá. Ha'u lakohi haree, Tasi Tolu oin de'it labele bá gabung sira mota laran. Ha'u bá katak ko'alia ho sira. Imi atu trata ami dehan be ekipa SEATOU dehan malu sobu ka, malu sá, sá, ne'e problema imi-nian. Mas governu servisu, dekretu-lei ne'e obriga, ha'u tenke halo servisu. Ha'u la halo mós, orsida ita hateke malu. Balu mós bele trata dehan, ai, governu ne'e sá mai la halo buat ida, tun fali mós hanesan de'it, sá fali hanesan de'it. Entaun, lei ne'e iha, halo lei para ita atu aplika. Dezenvolvimentu, pasti buat ruma tenke estraga. Prinsípiu ba SEATOU, nonu governu, nia povu mak labele raan oin ida katik, labele kanek, i labele mós mate. Besi sira-ne'e bele tohar hotu. Fatuk sira-ne'e bele namkari hotu, rai-henek bele namkari hotu. Osan iha ita sosa fali tau ita halo fali. Mas ita ema, kuandu kanek ka mate, susar ita atu hetan fila fali. Tanba ne'e, la iha ema ida atu odi malu iha Tasi Tolu, la iha ida atu hatudu liman dehan ami mak sai, ó mak sai, lae. Sira-ne'e sei kona hotu ba futuru. Sei kona hotu. Labele laran-taridu dehan katak ita-boot sira ne'ebé mak iha de'it ema kona. Mas ida-ne'e tama ne'e área protejida ba futuru. Muzeu boot sei mosu iha ne'e ba altár rua. Fatin ne'e ita sei konserva hotu. Governu estadu sei konserva sai muzeu ba ita-nia santuáriu, ba ita-nia rai, ita-nia nasaun Timor-Leste. Ha'u hanoin ha'u-nia esplikasaun hanesan ne'e de'it. Se mak iha perguntas karik eskrita, fó ba xefe suku, fó ba xefe aldeia. Haruka ba ha'u-nia fatin ka, ba ha'u-nia diretór sira, para depois responde ita-boot sira-nia preokupasaun. Tenke respeita autoridade. Dala ida tan. Ha'u fó hanoin ona ita-boot sira. Respeita autoridade, labele tolok. Favór ida, labele tolok ita-nia autoridade sira kuandu mai halo servisu iha ne'e. Xefe do suku, xefe aldeia, ita-boot sira mak hili, ita hotu mak hili. Tenke tau konsiderasaun para depois ita-nia valór ne'e tenke ba oin. Tanba ne'e, ha'u fó tempu 5 minutos ba ita-nia tiu alin-laek atu ko'alia. Kuandu segunda, tiu alin-laek, tiu alin-laek mai, ita-boot sira koñese hela ho ekipa SEATOU nian, ekipa munisípiu Dili ne'e tama hotu iha laran, liña ministeriál sira mai hotu, koopera liña para labele hatudu liman ba malu. Obrigadu ba oportunidade. Ba dala uluk, ha'u-nia boa tarde ba hotu-hotu, boa tarde. Ha'u fó parabéns ba ita-boot sira ne'ebé hamriik ne'e, tanba ita-boot sira mak uluk fó vida ba ha'u, moris ha'u mai hamriik ne'e, para atu fó liafuan ida rua ba ita-boot sira. Boa tarde. Di'ak lae? Ita-nia autoridade, ita-nia ulun-boot sira, ohin fó ona mensajen lubuk ida, fó hanoin ba ita. Ita-nia estadu, ita-nia governu, ita kompara hanesan xefe família, dona de kaza ida. La'ós atu mai fali oho ninia povu, oho ninia oan. Estadu ne'e nunka bele akontese ida-ne'e. Ita fiar ita-nia maun, ita-nia aman, maun Xanana, agora fila fali mai hamutuk ho ita. Liuliu nia agora buka oinsá mai husu obrigadu ba katuas ferik sira, ne'e maka nia agora tenta. La'ós mai atu oho fali imi. Ne'ebé ha'u mós mai ne'e, ha'u eskuta de'it orden. Lei hatete ona, iha fatin ida-ne'e, dehan fatin risku. I fatin istóriku. Sei mosu iha ne'e naran tolu. Primeiru, Amu Papa João Paulo tama iha Tasi Tolu, lori Timor-Leste ba mundu. Tanba funu ema la hatene. Mas liuhusi Amu Papa nia vizita, lori Timor ba mundu, mundu rekoñese Timor dehan katak funu iha. Segundu, 20 de maio 2002, komemora, restaura independénsia Tasi Tolu. Ne'ebé tenke fó fatin ba Estadu atu kria kondisoens iha ida-ne'e. Tanba ida-ne'e, fatin ida ne'ebé istóriku. Ne'ebé maun-alin sira ne'ebé mai iha ne'e, ita-boot sira ne'ebé, ita-boot sira-nia hela fatin. Hanesan imi-nia bairru ne'e maka ema barak liu ona ne'e maka imi mai iha ne'e ka, ou imi mai iha ne'e buka moris? Ne'ebé aban, ou segunda-feira, ami sei simu orientasoens diretamente husi ita-nia Ministru Interiór, no mós Señór Sekretáriu Estadu Autonomia, depois maka ami mai hato'o. Ami mai ne'e atu identifika ita-boot sira mai hela ne'e, razaun saida maka hela. Primeiru hatene tiha lai ida-ne'e, imi-nia situasaun maka foin imi dehan sai. La'ós ida be mai ne'e, mai hasai kedas ona imi. Prepara imi para atu oinsá atu sai ne'e maka atu mai ko'alia ho imi. La'ós mai ne'e hasai ke duni sai ona imi. La'ós ida-ne'e. Imi sai ho ema, nu'udar ema, atu fila fali ba hanesan ema, la'ós animál. Ne'e maka ida be ami mai ne'e, la'ós atu mai ne'e duni kedas ona ita-boot sira. Hanesan balu protesta, kuandu F-FDTL partisipa, balu kontra, oi, F-FDTL labele tun. Oi, FALINTIL ne'e mak mai F-FDTL, primeira ora, defende funu, defende nasaun. Ne'ebé nia mai, la'ós atu oho ema, garante seguransa. Agora, nia, ita-nia Sekretáriu Estadu, momentu tun ba ne'e, imi atu oho fali ne'e, baku fali ne'e. Entaun, ema tenke fó seguransa to. Ne'ebé ita tenke komprende malu, oinsá maka ita bele garante pás i estabilidade para Estadu ne'e halo dezenvolvimentu. Ita tenke fó risku ba grupu ida para dezenvolvimentu la. Se ita hotu la fó fatin ne'e, oinsá maka ita halo dezenvolvimentu? Ne'e to, ne'ebé ha'u-nia liafuan maka ne'e, fatin ne'e fatin istóriku, ne'ebé aban-bainrua, ita-nia Amu Papa mai tan, ne'e halo tan istória foun ida iha Tasi Tolu, tanba ida-ne'e fatin tolu ne'e sei tau hanesan buat ruma ne'ebé só Estadu mak iha kapasidade para atu dezenvolve. Ita sira ne'e limita simu de'it, ne'e aban-bainrua husik ba ita-nia jerasaun, la'ós ita sira be agora tuur ne'e maka atu goza, ne'e to, ne'ebé ha'u-nia liafuan maka ne'e de'it, ha'u husu ba hotu-hotu para kontribui. Kontribui. Estadu ne'e la'ós atu mai oho ita, la'ós atu mai duni ita, la'ós ida-ne'e. Ita-nia hanoin maka tan ne'e, ita-nia hakarak ne'e tanba atu hetan be benefísiu ruma, atu ba fa'an buat ruma para hetan osan uitoan ne'e maka ita hanoin ida-ne'e. Ne'ebé ha'u mai ne'e, ha'u hamutuk ho ita. Ha'u ho maun Xanana debe imi. Debe imi. Ne'ebé oinsá maka atu halo tratamentu ho imi ho di'ak. Fila fali ba karik fila ho di'ak. Ida-ne'e maka ami ho ela. Ha'u-nia liafuan maka ne'e, obrigadu ba maluk sira hotu. Ha'u-nia respeitu ba autoridade hotu, prezidente, autoridade, ba ami-nia seguransa, ba PNTL, F-FDTL, obrigadu. Maka ne'e. Loos ona to? Puas ona? Kontente ka lae? Ita ko'alia husi fuan ba fuan ne'e tenke kontente. Se fuan ne'e la moos ne'e maka orsida fila ba ne'e rana kali ita-boot sira mak ulun moras ba malu. Ha'u atu ko'alia de'it buat rua. Sé mak segunda ekipa mai hakarak fila ba munisípiu tenke rejistu Para depois governu prepara dehan, oh, ha'u hakarak bá ona Ermera, ha'u hakarak bá ona Aileu ka. Oh, ha'u hakarak sa'e ona ba Mota-Hare, espésie sira, halo favór bele rejistu. Para nune'e, ekipa ne'e bele hatama relatóriu, atu governu atu fó fali kaleen ka, fó fali besi ka, fó fali fatuk ka, fó fali bee, dadus ne'e tenke iha. Ne'e primeiru. Antes ha'u taka, ha'u hakarak haloos tiha buat balu lai. Prezensa PM iha ha'u-nia sorin. Ita-boot sira akompaña, loos ka lae? Liuliu joven sira, sentidu ha'u-nia. PM, ita-nia forsa PM, iha ha'u-nia sorin, la'ós atu bá intimida, ameasas ita-boot sira. Sira-nia prezensa, komandu, kuartél jerál, iha ona orientasaun klaru ba ida-idak nia servisu. Tanba ne'e, lalika rona tun rona sa'e atu politiza F-FDTL nia prezensa iha ha'u-nia sorin. Sé de'it mak la kontente ho prezensa F-FDTL nian ba iha ha'u-nia ekipa, dalan ne'e luan ida, bá hasoru Ministru Defeza, ou bá hasoru diretamente Jenerál Señór Falur, se rua ne'e ita-boot sira ka sé de'it mak la kontente, dalan ida di'ak liu ne'e maka tribunál. Para nune'e, labele halo ita rasik mak ulun moras. Sai imi haree F-FDTL iha ha'u-nia sorin, imi dehan lori fali be forsa, balu sira politiza fali dehan forsa ne'e, agora ne'e ita-nia povu haree F-FDTL sei trauma. Ema nia F-FDTL ne'e TNI ka? Ne'ebé imi trauma ho sira. Sira ita-nian, ita sira-nian. Tanba ne'e, tenke koopera ho ita-nia forsa rua ne'e. Tanba ne'e, tenke kuidadu ho situasaun, lalika rona tun rona sa'e, F-FDTL nia prezensa, PM nia prezensa. Prezensa F-FDTL nian ne'e, tama tiha ona liña de koordenasaun ekipa konjunta nasionál ida. Tanba ne'e maka F-FDTL, liuliu PM nia akompañamentu ne'e, ne'e iha tiha ona sira-ninia SOP ne'e klaru tiha ona. SOP ne'e standar operasionál prosedur. Prosedurál tiha ona, sira akompaña de'it ha'u, sira mai la atu bá tuku ema ida, durante iha vídeo sira ita-boot haree, sira-nia ibun taka, husi A to'o Z, sira la ko'alia buat ida. Karik iha ita-nia membru balu maka ko'alia hasoru, ne'e PM nia servisu. Iha ekipa ne'e mós, seguransa iha. Labele hanoin dehan sira task force ho BOP sira mai ne'e, sira mai sira tiru de'it ita-boot sira. Ha'u la orienta sira tiru ita-boot sira. Maibé, kuandu situasaun obriga, sira tenke halo asaun ruma. Para bele salva situasaun para ita bele ko'alia ba malu. Ita-boot sira la akompaña. Mas kuandu iha servisu SEATOU nian ne'e, Provos mós iha laran. Para ita-nia maluk polísia sira ne'ebé mak iha laran maka sobu hanesan ne'e mak polísia mai ko'alia barak, ami sivíl be, ho jestaun merkadu uza de'it besi be, kaleen fahi-fahi ai sira-ne'e de'it labele halo buat ida. Entaun, Provos mak tenke ko'alia ho sira, para asegura situasaun ne'e kalma, para jestaun merkadu bele halo servisu halo di'ak. Tanba ne'e husu ba maluk sira ne'e, tempu ba ita-boot sira, hahú dia 1 de horisehik, ha'u la mai, hahú husi ne'e até dia 31 de maio, tenke ser para juñu ne'e, prepara an, ita bele halo servisu iha fatin ida-ne'e. Ha'u-nia esplikasaun ha'u-nian ne'e klaru ona, ohin husi diretór sira klaru ona, ita lalika ko'alia lei barak-barak, ko'alia lei três rua be prega ba ha'u-nia kabaas ne'e, ida mak lei, dekretu-lei 3 ne'e, ida mak lei ida ba área protejida sira. Ha'u-nia hanesan ne'e de'it, sira ne'ebé mak kontente, kontinua kontente. Só hamnasa. Sira ne'ebé mak sente katak nia atu bele book ema fatin ruma, tenke fó dadus kompletu para ekipa bele halo servisu. Edukasaun, ko'alia mai, hatama dadus para ami ko'alia ho Ministériu Edukasaun, sira-nia ema ohin la to'o ne'e, mas sira preparadu. Sosiál nian preparadu, iha hela kotuk, terras nian iha, obras públikas iha, hotu-hotu nian iha ne'e ona. Ne'ebé ba maun-alin sira hotu, Ha'u-nia maun, ha'u-nia alin, ha'u-nia família tomak. Ita hotu família ba malu, feto-sa'e, mane, mane-foun. Ko'alia ba malu ho di'ak ho laran para depois ita bele rezolve ita-nia situasaun ne'e halo di'ak. I ita-boot sira iha obrigasaun atu kuidadu situasaun ne'e. Avizu ba ita-nia maluk sira ne'ebé mak ami muda tiha ona mai iha ne'ebá. Fó-hatene sira tenke kuidadu ambiente ida estrada boot ne'e halo di'ak. Labele halo fo'er tanba ita halo servisu tomak ona. Eskuadra Dom Aleixo halo servisu iha ne'e para saida? Iha fatin ida-ne'e agora kedas, ha'u orienta hela komandu Dili. A partir aban, kareta sira estrada fa'an iha ne'ebá foti kedas. Checkpoint, foti. La iha tan ida fa'an tan kareta iha ne'e. Tanba ida-ne'ebá ita checkpoint foti kareta dala tolu ona mós, ita-nia maluk sira ne'ebá abuza demais liu. Ne'e ita dehan ona área, por ezemplu, kuadru boot ida-ne'ebá ita taka iha fulan Novembru. La koopera, la kumpre, ita uza ona lei ne'e husi fuan uluk. Aplika multa. Para nune'e ita bele komprende katak situasaun ne'e la'o tenke hanesan ne'e de'it. Ha'u-nia hanesan ne'e de'it ba ita-boot sira hotu, fila ba uma, la'o ho Maromak, reza barak, sunu ahi-oan karik ba Maromak para tulun ita ekipa servisu tomak, labele sunu fali ahi-oan para dora fali ami sira ekipa. Ya, ha'u-nia hanesan ne'e de'it, antes fahe malu, ei, lae. Antes fahe malu, rai ne'e santu, ha'u entrega hela ba servisu ne'e, reza, depois ita fahe malu. Obrigadu barak, ha'u-nia hakuak boot ba ita-boot sira, lori nonu governu nia naran, administrasaun estatál ho ministériu liñas ne'ebé mak iha hela ligasaun koordena iha ne'e, Ministériu Interiór, Ministériu Obras Públikas, Ministériu Justisa, Edukasaun, Saúde, Agrikultura, Ministériu Ambiente sira hotu, ami, ha'u reprezenta agora hodi sira-nia naran, hakuak boot ba povu, komunidade, populasaun Tasi Tolu, fó liman hamutuk para ita hadi'a ita-nia rai Tasi Tolu. Ho fuan ho laran, ha'u taka ita-nia diálogu lokraik ne'e, ka sorumutu lokraik ne'e, fila, reza, karik kontente demais, ne'e ita-boot sira-nia problema. Se la kontente mós, ida-ne'e nia problema. Obrigadu barak ba atensaun, boa tarde, ha'u taka. Di'ak, mai ita hamutuk iha orasaun, molok ita ida-idak namkari. Hodi Padre, hodi Filho, hodi Espíritu Santu sira-nia naran, amen. Na'i Aman Maromak, Santíssima Trindade. Aman Maromak, Oan Maksoin kbiit mundu nian, Maromak Espíritu Santu. Obrigadu, agradese ba Ita-Boot nia prezensa iha fatin ida-ne'e. Ne'ebé Ita-Boot lori domin nakonu iha fatin ida-ne'e. Hetan duni solusaun ba iha ami-nia servisu loron tomak ida ohin. Obrigadu dala ida tan, Na'i Jesus, ba Ita-Boot nia domin. Molok atu remata, husu nafatin Ita-Boot nia akompañamentu mai ami ida-idak. Molok ami to'o ba uma, husu Ita-Boot nia raan santu husik, taka no falun ami hotu, ho Ita-Boot nia raan santu lori ami ida-idak ba to'o ami-nia uma, nakonu ho Ita-Boot nia domin. Ha'u harohan ne'e hodi Na'i Jesus Kristu nia naran hamutuk ho Espíritu Santu. Glória ba Padre, ba Filho, ba Espíritu Santu. Jesus Divina Misericórdia, Nossa Senhora Imaculada Conceição. Hodi Padre, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Boa tarde, ita hotu. Di'ak, ida-ne'e mak ikus no rohan ba atividade diálogu ne'ebé mak hala'o husi SEITO ho komunidade sira iha Tasi Tolu. Ya, komunidade sira komesa ida-idak fila hikas ba sira-nia hela fatin. Maluk haree-na'in, ida-ne'e maka diálogu husi setór hodi nia ekipa ba iha komunidade Tasi Tolu. Iha solusaun ba komunidade Tasi Tolu prontu koopera ho governu. Ne'e husi Tasi Tolu, ha'u Sabina Sansa, ha'u Leonardo Nubai Magno, fila hikas ba estúdiu televizaun Roma Pos.